Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. I'm so glad you died for me. I'm so glad you shed your blood for me. I'm so glad you rose for me. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Jesus, sweet Jesus, Jesus. I'm so glad you died for me. So glad you shed your blood just for me. So glad you rose for me, sweet Jesus. Gloria a Dios. Yeah, Sí, Jesus. Señor. Sweet Jesus. Jesus. Help me sing. Jesus. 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 Sweet Jesus. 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 The precious name of Jesus. Jesus. The powerful name of Jesus. Jesus. How he loved me. Jesus. I will never know how he cared for me. Yeah. The precious name of Jesus. How he loved me in spite of me. The name Jesus. It's so sweet. I know, I know, I know. Oh, I love the name. What you did for me on Calvary. No man would have done. But you love me in spite of me. Yeah. You love me just that much, yeah. To be hung, bled, and died. You were thinking just of me. What a God, what a God. Buddha couldn't do it for you. Confucius couldn't do it either. God is. He's God all by himself. The name, the name, the name of the precious name. How I love the name, I love the name of Jesus. When I think of his goodness and all he's done for me, I Aleluya. can't help but give him Gloria, glory. gloria, gloria, gloria a Dios. He Sí, is God all Señor, by aleluya. himself. Come on, give him glory. At the name of Jesus, demon must flee. That's the kind of power he's given us. We can speak to that sickness and it will leave. That's what he said in his word. Yeah. Aleluya. Gloria, He said, gloria. I've come to give you life. more Danki abundantly. Tata, aleluya. That's Danki what he Señor, did oh at the Dios, cross sí for you and Señor. me. 20, 20, 20, That's what he did at the 20 cross di for you and februari, me. rumannan. Rumannan stimá, moro bon That's what dia, he did at the aleluya. cross for you and me. Sí, Señor. But I'm so glad he rose on the third day Aleluya. with all power in his hand. Yeah. Diana, Jesus. Dios bendishoná bo den mainta aki. Jesus. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Jesus. Aleluya. Aleluya. The powerful name of Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria, gloria, gloria a Dios Todopoderoso den mainta aki. Aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa den mainta aki. Aleluya. Moro, moro, bon dia, ruman tur, aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor, aleluya. Gloria a Dios, tremendo Dios ta. Aleluya. He loved me in spite of me. 'Cause I knew I wasn't fit to die. He died just for me. He said, "I can handle it, daughter. I took care of it on the cross for you. I took care for it on the cross for you." Nobody but Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him Oh Dios, di glory. gloria, The name of aleluya. Jesus. Danki Tata, oh Dios, ki tremendo Come on, bo ta give him den mainta glory. aki. The name of Jesus. Aleluya. Ministra, Señor, oh Dios, mainta aki, mainta aki ta un djabièrnè tremendo. Lidiana Sabina, Dios bendishoná bo den mainta aki, aleluya. Gloria na Dios. Lidiana Sabina, bo yunan, bo kas kompleto. Siman ta tremendo, siman ta tremendo, i ei poder, i ei di gloria, Dios a ministrá tremendo den e dia nochi. Anto, bai durante weekend, durante weekend poderoso. Oh Dios, de Rotterdam kompleto, lo ta bendishoná. Filomena Bernardina, gloria na Dios. Dios bendishoná bo tambe den mainta aki nos ruman stimá, aleluya. Gloria na Dios. Don't even have to play Poderoso Dios ta nos ruman, aleluya. for me to give him worship. Ika bistela aplikos nang. The music don't even have to play Aleluya. For me to give him worship. How I love him and oh yeah. How I love him, oh yeah. is possible. Because I got Jesus. When I think of his goodness and what he's done. When I think of his goodness and what he's done. I gotta give him glory. Danki Señor. Jesus. Aleluya. Hallelujah. Si Señor. Jesus. Hallelujah. Bless the Lord. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Hallelujah. Come on, give him glory. Aleluya. Jaime Curiel. Come on, Un give djabièrnè him bendishoná glory. pa mente ku ruman Job Steba. Gloria, aleluya. Luis Carlos Wout. Tremendo djabièrnè, tremendo ruman. Gloria, aleluya. Si, Señor. E djabièrnè mente ku ta otro di mas Dios. I mas djabièrnè mente ku nos tur ta nos konfiansa den Dios Altísimo. Amèn. Gloria na Dios, Tata poderoso bo ta, Señor. Aleluya. Tata, laga nos tende bo, bo miserikòrdia den mente ku pasobra den bo nos konfiansa ta. Tata, siña nos, Señor, oh Dios. Siña nos bo gloria. Siña nos kosnan di bo, Señor, oh Dios. Pasobra ta disponibel, aleluya. Tata, oh Dios, sea miserikordioso ku nos den mente aki. Pasobra nos ta spera, oh Dios, aleluya. Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki pa dia djawe, Señor, oh Dios. Danki pa 20 di febrüari ku Señor, oh Dios, e djabièrnè ku apesar di tur kos ku pasa den siman, bo tabata huntu ku nos. Tata, bo Spiritu tabata huntu ku nos, ku a guia nos tur mainta, Señor. Pasobra nos a bin buska bo gloria. Nos a bin na bo trono di gloria, pasobra gloria ta di bo, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios, ku bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Tabata huntu ku nos tur mainta. Ku nos tabata den union, den unidat i un akuerdo, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku bo usa profeta Jerry papia dor di dje na bo pueblo. Un kanal tremendo, oh Dios, di gloria mainta aki. E mainta aki, Señor, oh Dios, Tata, e djabièrnè ku 20 di febrüari aki. Nos ta bin den humildat. Nos ta bin den humildat, Señor, oh Dios. Aleluya. Pa bo palabra, Señor, oh Dios. Posishoná kompleto, Señor. Posishoná kompleto, Señor, oh Dios, den tur kos. Aleluya. Den tur kos, Señor, oh Dios. Tata, nos ta hasi nos mes disponibel den mainta aki, Señor. Nos tur, Luis Carlos, Litiana, aleluya. Famia Sabina, aleluya. Jaime Ricuriel, nos tur, Filomena, nos tur ta hasi nos mes disponibel den mainta aki. Pasobra nos ta mustra nos konfiansa komple, kompleto, kompleto na Dios. Aleluya, Tata. E mainta aki, Señor, oh Dios. E mainta aki nos tur ta bini huntu, Señor, pa nos ser kerinan, pa nos yunan, nos nietonan, nos kas, nos trabou, nos kaminata diariamente, Señor, oh Dios. Disponibel nos ta nos mes, oh Dios. Pa bo palabra, Señor, oh Dios. Ministra. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. Oh Tata. Kosnan di bo so, Señor Tata, nos ta bini. Huntu, Señor, o Dios, den e mente ke engrandesé bo nòmber. Estela America, bendishoná bo ta den mente ki. Tata, laga nos, laga nos, o Dios, den e mente ki, Tata, laga nos tende bo miserikòrdia den e mente ki. O Tata, pasobra den bo nos konfiansa ta. Tata, siña nos. Den e mente ku e kaminda ku nos mester kana, pasobra na abo nos ta halsa nos alma. Oh Dios, manera bo ta bisa den Isaías 33 versíkulo 2. Oh Dios, sea miserikordioso ku nos den e mente aki, pasobra nos ta spera riba bo. Tata, pasobra den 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 buki di Marko, den buki di Marko kapítulo 1 versíkulo 32, Hesus a lanta i a sali pafó i a bai na un lugá solitario i e tabata hasi orashon. Oh Dios, mi rumannan tur e mainta aki, e mainta e kaminda solitario ku bo ta, tur mainta. Kaminda bo ta enkontrá Hesus, kaminda bo ta enkontrá e unshon, kaminda bo sa e Spiritu Santu ta tuma posishon. Oh Dios, meskos ku Hesus a sali bai den kaminda solitario, Nos tambe ne mente ki Señor, oh Dios. Tata, nos ta den e komunion íntimo ku Bo. Nos ta kaminda Bo ke pa nos ta, Tata. Oh Tata, ministrá, posishoná Bo mes den nos bida den mente aki, Tata, i dor di nos, den bida di nos yunan, nos nietonan, Nos ser kerínan, oh Dios, manera bo ta bisa den buki Proverbionan capítulo 3, versículo 5, 6 ku 7, ku den mente ki Dios kier bisa bo pa bo konfia den dje ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komportamentunan. Den tur bo kamindanan den e dia di awe rekonosé Dios. Pero dirigí bo bareranan i no sea sabí den bo mes bistanan, den bo mes kosnan di awe, den bo mes pensamentunan, pero teme Señor. Apartá bo mes, hala den bo kaminda, apartá bo mes pa bo konosé Dios mas djaserka, pa Dios por ministrá den bo bida un kaminda mande nun por a yega. Aleluya! O Tata, bo ki Isaías 41 versíkulo 10 a para skibí ku tene mainta ki Dios ker bisa bo, mi ruman, pa bo no tene miedu, pasobra mi ta ku bo, i no desmayá tampoko, pasobra mi ta ku bo. Lo mi fortalesé bo, lo mi fortalesé bo i yuda bo, i lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. E man drechi dje trono ta kaminda Yeshua HaMashiach ta sintá. Di kaminda bo forsa ta bin, di kaminda bo poder ta bin, o Tata. Nos tur den amente ke hasi nos mes disponibel, Tata, pasobra nos ta kana pa medio di fe. Manera bo ta bisa den buki 2 Korintionan kapítulo 7, kapítulo 5 versíkulo 7, ku den e mente ki Tata, pasobra nos ta kana pa medio di fe i no pa medio di bista. Tata, o Dios, danki ku bo ta huntu ku nos i bo ta fortalesé nos. Aleluya! Oh, gloria na Dios, Tata, bo a bisa nos den e mainta aki pa nos puta nos confiansa completo, completo den bo. Oh, Dios, pasobra bo a bisa den buki Joshua 1. Oh, Dios, Joshua 1. Versíkulo 9. Palabra Dios ta bisa e mainta aki ku Dios a ordená nos pa ta fuerte i tin kurashi i no tembla i desmayá pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai i lo bo tin éksito i prosperidat den tur lokual ku bo hasi. Aleluya! Oh, gloria na Dios. Nicole Koeiman, un dia bendishoná pa bo den mente ki bo ta bo konfiansa, Estela America, bo ta bo konfiansa kompletamente den Dios. Pasobra nos ta tin un siman tremendo, un siman poderoso, i nos ta bai drenta den e wikènt aki ku Hesus, Hesus na kabes di tur kos, ku Hesus e poder riba tur poder. Aleluya! Pasobra ta bisa den buki Romanonan kapítulo 8 versíkulo 28 ku den e mainta aki Dios ker laga bo sa ku bo ta mas ku vensedor. Pasobra ta para skibí den buki Romanonan kapítulo 8 versíkulo 28. Bo no sa ku Dios ta hasi tur kos obra pa bon pa tur esnan ku ta stim'é, pa esnan ku ta yama yamá segun su propósito. Awe mi ka bisa bo, bo ta yamá segun pa e propósito di Dios. Wak kon bon bo kanda tur e simana aki for di e aña abri, tur meinta, drentando un weekend. Cristo Hesus, e Spirit di Dios bo dilanti. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, tur lokual ku bo hasi tin bendishon den dje, pasobra bo ta tuma parti di e simia di Abraham. Anto bo rikesa ta den gloria huntu ku Cristo Hesus. Unda ku bo yega den tur aspekto di bo bida, grita na Hesus! Aleluya! Ata pasobra bo ta bisa den Salmo 119, versíkulo 105, Bo palabra ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. P'esei nos ta skonde bo palabra den nos kurason ku ta bo mes, Dios. Posishoná bo mes, Tata, den nos bida, den tur aspekto. Aleluya! O Dios di gloria, ta danki, o Dios, p'e meinta aki. Danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa tur kos di abo, Señor, o Dios, ku nos ta yama riba bo nòmber. Den e meinta aki, e meinta ki bo tin poder, e meinta ki bo ta glorioso, Tata, o Dios, nos ta yama bo danki p'e siman ku nos ta tin trei lomba. E siman ta kaba aki ku nos yega den djabièrnè e kuminsamentu di wikènt. Tata kaminda tin bo poder, kaminda tin bo gloria, kaminda tur kos, Señor, o Dios, kaminda, o Dios, pa resplandese, pa resplandese, e resplandese e lus den nos kaminda. Tata, o Dios, kaminda, o Dios, pa laga nos konosé e potenshal di abo ku ta biba den nos, ku e lus a resplandese na e propósito ku bo tin pa nos. Kada un ku ta yamá komo komo profeta, kada un ku ta yamá, o Dios, komo evangelista, kada un ku ta yamá komo apòstel, gloria na Dios, manera ta pará skibí den buki Efesionan kapítulo kuater versíkulo diesun, ku den último tempunan kila forma el a yama tur. Abo ku ta yamá komo evangelista Lidiana, abo ku ta yamá komo evangelista Kenneth, abo ku ta yamá komo profeta, mi rumannan tur, aleluya! Bijbel ta bisa ora ki tur nos tur ta yamá pa fortifiká kurpo pasobra no tin mas tempu. E ta seka di bini. No tin tempu pa dualdu manola mas. E ta bisa pa skibí pa nos fortifiká kurpa i ta madurá. Awe Tata, o Dios Tata, nos ta buta nos konfiansa kompleto kompleto den bo. Manera ta para skibí den buk, manera ta para skibí den buki di Jeremia kapítulo 17, versíkulo 7. Bendishoná ta kada he, kada hende ku ta konfia den Señor i kende su konfiansa ta den Señor, pasobra e lo ta manda un palu plantá Kantu di awa, o Dios. Tata nos yama bo danki Señor o Dios. Danki o Dios pa tur mainta nos ta huntu Señor o huntu Señor o Dios ku nos konfiansa ta den bo 100% Señor o Dios pasobra nos sa Señor o Dios ke dia ta di bo. Nos sa Señor o Dios ta balaga ta lus. Nos sa Señor o Dios nos yunan nos nietonan tur kos ta di abo. O Dios den e mainta aki o Dios bo poder bo poder ta grandi. Bo poder, oh Dios, ta poderoso. Oh Dios di gloria, aleluya. Oh bendiciona bo ta, Señor. Nos ta grita riba e nomber di Jesus, aleluya. Gloria na Dios. Nos ta grita riba e nomber di Jesus. Aleluya. Pasobra ta den mente aki, nos confianza ta completo den bo. Gloria na Dios, Tata. Bendiciona nos tur ta. Oh, Tata, nos ta bin cu nos ruman Lidiana. Ruman, ami o ami ka profeta. Profeta ta profeta, Soraida ta profeta cu ta e trabao cu Dios duna e mente ta pa para como un canal pa papia den tur cos. Anto ami mi tata di Dios a duna mi tak di Menshoná tur e rumannan su nòmber, anto pa forma ku den kada kas e relashon íntimo tur meinta. P'e orashon bini den kas bèk, aleluya! P'e orashon bini den kas bèk pa bo kas tin ta bendishoná, aleluya! E meinta ki Señor o Dios, e meinta ki nos ta bini ku nos ruman, kòrda bon rumannan, kada nòmber ku mi ta menshoné. Menshon'é tambe bo tambe den bo orashon. Pasobra Beibel ta bisa orashon hasi pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Kada nòmber ku bo benta, e ta hasi algu den e mundu selestial pasobra nos ta den unidat i un akuerdo. Amèn. Gloria na Dios. E mainta ki Señor, e mainta ki Señor, o Dios, nos ta bini ku nos ruman Lidiana Sabina. Danki Tata, o Dios, pa e siman kompleto ki, e siman kompleto ku tabata bendishoná, ku Lidiana bini tur mainta, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, pa na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo. E gloria ta di bo den e nòmber di Kristu Hesus. E mainta ki, Señor, o Dios. E mainta ki Lidiana, o Dios, Tata, Lidiana, o Dios, kaminda bo tur honor i gloria. Den e mainta ki, Tata, o Dios, pa bo pa su toke speshal, pa su yunan ku su nietunan, o Dios, tur ku ta rònt dje, o Dios, konosé bo mas djaserka. O Tata, pa lokualnan divino, o Dios, ministrá tur di dje den bida di su yunan, bida di su nietunan, bida di tur ku ta rònt dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, klar. Danki, Tata. Danki, Tata, ku Lidiana komprendé ku ta su pan di kada dia. Di tur meintu huntu ku su rumannan, o Dios, di den bo presensia, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, o Dios di gloria, meintu ki, Tata. Danki, Tata. Nos tur den unidat i un akuerdo grita na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Lidiana Sabina. Danki Tata o Dios pa su bida i salú, su yunan, su nietonan, su ser kerinan tur, su kas, su trabou. Danki pa e pas ku tin den su kas i den bida su yunan. Danki Señor o Dios Tata pa den su trabou Señor o Dios e ta ekselente. Danki o Dios pa bo boluntat nos tur huntu den unidat i un akuerdo. Anto Tata kaminda lidiana ta spiritualmente e peleton aki ta einanan. Pasobra Tata bo a siña nos o Dios den unidat i un akuerdo. Orashon ta bo mes anto den unidat i un akuerdo bo ta einanan. Den e mente aki o Dios Tata o Dios den su trabou e ta bendishoná, den su bida ta bendishoná. Unda ke yega o Dios ta un toke speshal kada hende ta haña kore papia ku nan. Bendishoná Lidiana ta den mente ki Tata su yunan, su nietonan tur tin éksito i prosperidat. Danki pa e siman ku ta ta bendishoná ta e lomba i ta drenta den un wikènt tremendo. Un wikènt Señor o Dios ku lo bo bin papia den su bida. Un wikènt Señor o Dios Tata ku bo gloria lo manifestá. Un wikènt Señor o Dios Tata ku e palabra ta prioridat den su bida. Danki o Dios Tata ora e bai su kongregashon ku su rumannan tur Tata e ta yega apart, e ta yega yen e Spiritu Santu, e ta yega kaminda bo gloria ta manifestá e mainta aki Señor o Dios Lidiana, Lidiana Sabina bo tin un dia tremendo, bo a kaba bo siman tremendo, bo a kaba bo siman tur mainta den e presensia di Dios. Bo a kaba bo siman, o Dios, turminta pa bo ku bo pan di kada dia ku te mana, ku bo ta risibí den unidat i un akuerdo, kaminda tin un poder, kaminda tin un gloria, kaminda tin sanashon, kaminda tur kos ta pasa. Pasobra bíbliko, bíbliko, limpianto puru nos ta turminta, o Dios di gloria, bendishoná e famia Sabina ki ta bendishoná ta den tur aspekto den su bida. Un wikènt tremendo, glorioso, anto. Cristo a bai bo dilanti caba. Continua cu tur cos, anto keda den obedencia, Lidiana, pa bo conoce Dios hopi mas ta cerca. Oh, anto bo oracionnan ta yega limpi anto puro, oh Dios di gloria. Nos ta sali fi Rotterdam, nos ta bai Den Helder cerca nos ruman Filomena Bernadina, aleluya. Gloria na Dios Tata Filomena Bernadina mente ki Tata, oh Dios ta, oh Tata ta bendiciona. Pasobra e sa, Señor, oh Dios, tur meinta sini kuntu ku su ruman den unidad tin un akuerdo, oh Dios di gloria. Filomena Bernadina sa, oh Dios Tata, ta su pan di kada dia, su pan di kada dia, oh Dios, ku ta bo presencia, su bo presencia huntu ku su rumannan tur den unidad tin un akuerdo, oh Dios, tur meinta den, oh Dios, Puru, puru anto den den disiplina anto den òrdu bíbliko. Gloria na Dios, Filomena, e porta ku bo tapa bo kas e famia Bernardina den Den Helder e nan ta kos nobo so sosne e paso. Gloria tur kos di Dios ku ta ministra dor di abo den bida di bo yunan ku bo ser kerinan tur, o Dios, ta algu nobo lo sosode den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Mente ki Filomena, o Dios, Tata, pa nan bo tur honor i Gloria bo ser gloria di bo i Tata huntu ku nos tur dilanti bo trono i nos tur den unidat i un akuerdo ta grita na Dios Tata danki pa bini Filomena Bernadina. Danki Señor o Dios pa bida di su yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur e famia Bernadina kompleto. Danki pa pidi salú o Dios den su bida o Dios den tur ku ta rònt di dje. Danki pa su kas, su trabou o Dios, bo boluntat kompleto o Dios den tur aspekto di su bida. Danki o Dios e dia ki Señor o Dios lo bo ministrá profundidat o Dios ken konosé ku e lo yega mas serka di bo Dios den tur aspekto kaminda yega. Bendishoná Filomena ta meinta ki o Dios den den halderenan un lus a sende, un lus a sende anto bo kas Dios den nanan. Angel ta subi ba Filomena papia ku Dios pasobra e relashon ta íntimo anto nos tur akinan spiritual ta kaminda bo ta ei. Ya Dios danki ku bo ku bo ku bo ku bo ta liber awor aki den bo kas unda ku bo ta pero e komunion ku bo tin ku Dios. Dios ke papia den bo bida, permitié. Tur cual conta di Dios, el curi, el lo lo bai fei bo pasobra. Awor aki ta Dios ta caminda bo ta. Danki Tata, oh Dios, ku bo ta ministrando den bida, den bida di nos ruman Filomena. Danki, oh Dios, p'e pas ku bo tres den bida su yunan ku su kas. Danki, oh Dios, p'e caminda ku bo tin p'e kana. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat, no ta boluntat di hende, pasobra tur kos ku ta sosede mente aki ta spiritual pasobra e carne a bai ser di Calvario caba y a ser clava na cruz. Aleluya! Mi a inta ki, oh Dios, Filomena bo cas y bo yunan tur den un den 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 un territorio marca cu ta di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios! Mi a inta ki, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta Filomena, famia Bernadina completo lo ricibi un toque special den e weekend aki, un weekend bendiciona pa bo. Nos ta bin cu nos ruman, oh Dios di. Gloria! Nos ta bin cu ruman, nos ruman America. Nos ruman America, oh Dios, nos ta sali di, nos ta sali di Den Helder, nos Den Helder, nos ta bai, nos ta bai Zwijndrecht. Aleluya! Danki, oh Dios, pa nos ruman Estela America, Señor, oh Dios, Tata, ta sometemos su mes, oh Dios, den obedencia y a bini pa su pan di cada dia den unidad y un acuerdo pasobra e sa cu tin un gloria, e sa cu tin un poder, e sa cu tin un pureza, e sa, oh Dios, den obedencia, oh Dios Tata, tur cu hunto cu tur su rumannan, oh Dios, e poder lo manifesta dor di nos te den su cas, oh Dios, te den tuti di su ser kerinan. Aleluya! E mainta ki ta tremendo, e mainta ki ta glorioso, e mainta ki permiti Dios ministra den bo bida, nos ruman America, den bo cas, den bida di bo yunan, pasobra bo tambe bin pa bo pan di cada dia hunto cu nos tur, oh Dios di Gloria, nos ta yama bo danki. Nos tur ta yama bo danki pasobra nos ruman Estela America, oh Dios di Zwijndrecht, ta hunto cu nos den bo presencia y nos tur ta grita na Dios, Tata, danki. Danki pa bidi ruman Estela America, Señor, oh Dios, danki pa bidi salud, danki pa su ser kerinan, danki pa su cas, su trabao, oh Dios, e boluntad di abo completo den su bida. Danki, oh Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Danki pa sanacion. Danki pa angelnan ku ta subi ba. Danki pa e komunion íntimo ku tin ku bo den mente aki. Bendishoná, o Dios, nos kada un ta, o Dios, den un peleton, den un eskuadron spiritual, o Dios, te na Zwijndrecht, Señor, o Dios, pasobra orashon ta Dios mes, anto Dios ta spiritual. Den unidat i un akuerdo e mes ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan e ta. Awèl nos tur ta kaminda bo ta den Zwijndrecht. Grita na Dios pa Dios tende bo stem. Papia ku Dios pa baña bo liberashon, bo sanashon ku tur kosnan ku ta di bo. Den e mainta ki Señor, o Dios, Estela America, bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, éksito i prosperidat den tur aspekto di bo bida. Bo ta tin un siman tras di lomba kompleto yená ku unshon di den mainta huntu ku nos, anto bo dianan a bai tremendo. E wikènt ki ta un dimenshon nobo bo ta bai drenta dje otro siman nos tur ta bai tur tur pasobra segun e dianan ta bai nos ta kanando subiendo subiendo un trapi pa yega den nivelnan di intersesonan, o Dios poderoso. Gloria na Dios. Estel un dia bendishoná pa bo. Nos ta nos ta sali fei Zwijndrecht kompleto, anto nos ta bai den Heemskerk serka nos ruman Nicole Koeiman. Aleluya! Eskuadron spiritual. spiritual aki di ministerio mi ta bendiciona tur mainta hunto nos ta move grens den Hulanda ku Kòrsou tur kaminda aleluya Nicole Koeiman o Dios di gloria guia dor di bo Spiritu Santu biniendo den tur den e mainta ki ta ta hamber i set pa su pan di kada dia ku ta bo presensia anto bo presensia ta nos tur ta hunti nan den unidat i un akuerdo pasobra lokual ku bo forma tin poder. Gloria na Dios Tata danki pa sabiduria i konosementu ku bo duna Nicole ku i manda e mainta aki huntu ku nos den unidat i un akuerdo kaminda bo palabra ta prioridat kaminda o Dios ta bo ta papia kaminda o Dios e sa Señor o Dios tur e gloria ta di bo aleluya Nicole ku i manda huntu ku nos dilanti e trono di Dios mi rumannan tur ban menshona Nicole su nomber dilanti e trono den unidat pa algu grandi sosode kaminda e ta aleluya. Tata tanki o Dios pa bida Nicole Koeiman. Tanki Señor o Dios pa bida salud, tanki pa su ser kerí, su kas, su trabou o Dios bo boluntat kompleto den su bida awe. Tanki o Dios pa tur nesesidat den su bida o Dios pa kumpli kuné o Dios, kristalisá su kosnan di su o den su kurason o Dios di Gloria, aleluya. E mainta ki Nicole ku iman huntu ku nos dilanti bo bo trono, bo trono kompleto, bo trono di sanashon, di bendishon, di sabiduria, konosementu, di gloria, di grasias, pasobra e trono ta bo mes, Yeshua Mashiach. Anto ku ta kompleto, o Dios di gloria, e mainta ki tin un poder, e mainta ki tin un gloria, e mainta ki tin un kos grandi ta bai sosode den Heemskerk, o Dios di gloria. Nicole, Nicole. Kole Dios ke ministrá den bo bida aworki. Angel ta subi baha kaminda bo ta. Bo por ta unda ku bo den bo trabou onderweg pero laga nan kere ta bo so ta papia. Bo si sa bo ta papiando ke Tata riba tur tata. Bo ta papiando ke Rei riba tur reinan. Bo ta papiando ke Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bo ta papiando ke Dios, e Dios todopoderoso. Aleluya! O Nicole, permiti Dios ministrá den bo bida. Papia ku Dios pasobra Dios sa tur kos. Tin un kaminda Dios ke yega, awe ke yega einan den nomber di Cristo Jesus. Risibi lokual ku Dios tin pa bo. Bo ser kerinan tur lo tin éksito i prosperidat. Den bo aktonan den bo diariamente bo tin éksito i prosperidat. Den tur aspekto di bo bida Dios ta presentá su mes pasobra e ta kobo. El a bisa den buki Joshua un versíkulo nuebe, No tene miedu, tin kurashi pasobra mi ta ku bo. Unda ku bo bai awe Dios ke bisa bo, e ta ku bo unda ku bo bai. E palabra di Dios ta bisa, bisa bo den Joshua kapitulo un versíkulo nuebe, ku Dios a ordena bo di ta fuerte i tin kurashi i no tembla ni desmayá, pasobra e ta parse difísil. Pero Dios ta ku bo, Nicole, den Heemskerk un lus a sende. Unda ku bo yega e lus ta resplandese. Un dia bendishoná pa bo, Nicole. Bo kas i bo ser kerínan tur. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, e meinta ki tu meinta glorioso nos ta bin ku Job Steba. Gloria na Dios, Tata. Danki, Señor. Danki Señor, oh Dios, pa bida di Job Steba. Danki, oh Dios, e voluntad di abo completo ka guia Job Steba. Nos ta sali, oh Dios, fe Heemskerk, nos ta bai, oh Dios, Schiedam, anto di Schiedam nos ta curi spiritualmente. E squadron bai danak, pasobra Job ora ki ta na, Job ora ki ta na, um, den Den Haag na. Pink Horse, aleluya, nos ta yama Dios danki ke peloton spiritual ke tin den Pink Horse, kaminda bo ta den trabou be Job den mainta aki, tata danki o Dios ku Job steba komprondé i e sa Señor o Dios e poder ku ta ministrá tur mainta, e poder ku ta manifestá tur mainta den e nomber di Yeshua Mashiach tata danki o Dios, danki tata ku Job steba sa o Dios ka bini huntu ku nos pa engrandesé bo nomber, nos tur ta grita na Dios tata danki Señor. Pabia di Job Steba. Danki pa tur e famia Stebanan ku tin den Vlaardingen, den Schiedam i den Den Haag i den Rotterdam. Danki Señor o Dios Tata pa Job Steba e famia Steba den Jaro den Piscaderoweg kompleto. Danki pabia di Tien, Binti Luson, Bi Angie tur e Stebanan aleluya. Gloria na Dios Tata e meinta ki tu meinta tremendo. Tu meinta ki e famia Steba lo un toke speshal. Tu meinta Señor o Dios kaminda ta bo ta ministrante hende den e nomber di Yeshua Mashiach. Job den bo trabou bo ta bendiciona den bo cas bo bo yunan. yunan ku bo nietunan tur lo hay un toke speshal den e wikènt aki. Pasobra bo a kuminsá perseverá ku nos tur meinta. Pasobra tur meinta bo tambe tin anto algu tin ku sosodé. Un ta por nada nos tin. Esaki no ta en bano, esaki nos Espíritu di Dios mes nos tur ta huntu. Gloria na Dios Tata e meinta aki, e meinta ki yo bo tene tremendo anto bendishoná djabièrnè ki bo ta drentando un wikènt tremendo glorioso anto Espíritu di Dios lo guia bo yo den e meinta aki. O Tata nos ta bai riba YouTube pa nos rumannan Tata o Dios di gloria e meinta ki o Dios di gloria ta tremendo nos ta bin o Dios ku nos ruman Agnes Jacob aleluya Agnes. Of nos ta sali fei dadag nos ta bai te Rosendal. Aleluya! Gloria na Dios Tata, espera Espiritu di Dios ku ta guia nos tur huntu sin ningun peloton kompleto. Nos ta yega te na o Dios Rosendal serka nos ruman Agnes Jacob. Gloria na Dios Tata, danki o Dios p'e mente ki o Dios Tata binti di febiuario o Dios Tata djabièrnè o Dios Tata ku Agnes Jacob sa. E sa, Señor o Dios, pa su pan di kada di huntu ku su rumannan tur, den orashon, den unidat i un akuerdo, o Dios, ku e sa ku ta limpa ta puru, e sa ta disipliná, e sa ku ta tur dia nos t'ei. Pasobra e trabou di Dios ta Dios a komishon ta hende, ku ta hende, hende ta stòp, hende ta legumai, hende ta lanta lat, hende no por bini, pero esaki ta di Dios mes, ta Dios mes t'ei tur mainta. Anto Agnes tin e sabiduria i konosementu, e sa, mi ta bin serka Dios tur mainta huntu ku mi rumannan. Gloria na Dios, Agnes Jacob e mainta ki ku bo bin duna Dios tur honor i gloria pa bo pan di kada dia ku ta e presencia di Dios nos oto nos tur ta bini huntu den huntu ku bo kaminda bo ta dilanti e trono anto nos ta grita na Dios Tata danki Señor o Dios pa bini Agnes Jacob. Danki pa bini salú, danki o Dios pa e famia Jacob, danki pa su yunan ku su nietonan, su ser kerinan, danki pa su kas, danki pa su trabou, danki pa e boluntat kompleto di bo den e djabièrnè ki den su bida. Bendishoná Agnes ta den e mente ki o Dios kaminda ta bo poder, bo gloria tur kos ta di bo. Bendishoná Agnes ta Señor o Dios pasobra e sa o Dios tabata riba tur kos, e sa o Dios ki bendishoná ta ora ora e kuminsá meinta ku bo asina ki bo bai su dilanti Señor o Dios. Tata meinta ki o Dios di gloria tuma bo posishon den kas den bida di Agnes. Danki Señor o Dios kubri e ku e sanger kompleto presioso den e dia djawe ku su kas ta purifiká kompleto su bida ta purifiká kompleto unda ke yega den tur aspekto di su bida o Dios nan tin ku mira e Cristo Pasobra e tambe ta perseverá tur dia ku nos truminta den Rosendal i lo sakudí den mente kunda ku bo yega pasobra e Cristo ta grandi den bo bida. Gloria na Dios Agnes e mente ki bo tene tremendo e mente ki bo tene bendishoná e mente ki Agnes Jacob e famia Jacob kompleto tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá kon bon Cristo ta den bo bida aleluya Agnes. Un dia tremendo anto bendishoná pa bo den Rosendal nos Alfe Rosendal Escuadron Spiritual Ministerio mi ta bendishoná nos tur hunto Salvi Rosendal nos ta yega te den Zoetermeer te ku nos ruman Shuhaini Trapenberg aleluya oh Dios di gloria ki tremendo ta ki tremendo ta Señor oh Dios Tata nos tur awor ki seka Shuhaini Trapenberg den Zoetermeer einan kaminda ta oh Dios Zoetermeer. Su ta mer den su cas, oh Dios Tata, gloria na Dios Tata, bendiciona ta, oh Dios di gloria. Shuaini den mente ki hunto cu nos, Señor, oh Dios, engrandecendo bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra demostrando, demostrando, oh Dios, cu tabata prioridad den su bida y biniendo tur meinta, caminda sa tin un poder, tin un disciplina, tin un ordo, Paso monta hende ta ta spiritu di Dios ta ministra den mente aki. Danki Tata, o Dios, p'e sabiduria i konosementu ku bo duna Shuain i Shuain huntu ku nos den mente aki, engrandesendo bo nòmber na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Kosnan grandi a kuminsá sosodé den bida di Shuain, o Dios di gloria, komunion ku tin ku bo den mente aki, Tata, pa su pan di kada dia, ku ta bo presensia den unidat i un akuerdo huntu ku nos tur, anto nos Tur ta ban yama Dios danki pa e bida di Shuaini Trapenberg den Zoetermeer. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki su wine Trappenberg, danki pa su bida, danki pa bida y salud, danki pa su yu, oh Dios, Wesley, danki, oh Dios, pa tur situacion rond dje ta den bo man, danki pa sabiduria y conocemento ki tin, Señor, oh Dios, Tata, e ta prioridad dilanti bo trono, anto abo lo haci trabou, danki, oh Dios, pa somete kila somete na bo boluntad, Señor, oh Dios, cu ta bo gloria, e Gloria ta riba i nos e mainta ki, o Dios, suaña huntu ku nos dilanti e trono, Tata, pa bo ministrá mas sabiduria, ministrá mas konosementu, o Dios, Tata, pa tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá unda unda ke yega kon bon Kristu ta. Danki, o Dios, Tata, pa e ta pa e ta purifiká kompleto ku e sanger. Danki, o Dios, e siman ki e ta tene tremendo pasobra tur mainta ta huntu ku nos i ke drenta su wikènt bendishoná. Danki, o Dios, ku bo bai su dilanti kaba, Señor, o Dios, p'e dia djawe wikènt aki, Señor, o Dios, i tur lokual ku tin ku kontinuá den su bida ta bo boluntat, den e nòmber di Yeshua Mashiach, e mainta aki, e mainta aki, glorifiká bo mes, e mainta aki, Señor, o Dios, Tata, ministra i papia den bida di Shuaini, pa Shuaini komprendé kon importante ta, Señor, o Dios, pa tur mainta den unidat i un akuerdo, anto ku abo lo bai su dilanti ki su dia kompleto, bida di su yunan, su nietonan, su ser kerí, tur, o Dios, lo. Ta bendishoná pasobra e te porta, e ta perseverá tormenta, e sa, o Dios, ta e mester ta dilanti, dilanti bo huntu ku nos pa algu a pa bo tra, pa e trabou di abo, abo a siña Dios. Danki, o Dios, ku e trabou ta den bo man i tur karga ta trese na bo, i pa e tin un dia e tin, e tin su pas i su rust. Aleluya. Bendishoná bo ta i nos ta sali bai Groningen, nos ta sali fei Rumannan, nos ta sali fei Zoetermeer i nos ta bai Groningen saka Enchikai. Aleluya. Gloria na Dios, Tata mente ki, oh Dios, nos ta yama bo danki, oh Dios. Danki pa bo poder i bo gloria, Señor, oh Dios, tur kos di abo. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat, Señor, oh Dios, Tata, ku nos tur huntu seka Enchikai den Groningen. Bendishoná ta Enchikai ku sa ku tin e sabiduria ke sa ki importante ta pa kuminsá e dia ku Dios. Pa kuminsá e dia, oh Dios, duna Dios tur privilegio pasobra e gloria ta di dje. Danki Tata, oh Dios, ku Angie sa e komprendé kon bendishoná ta, oh Dios, Tata, ku abo lo bai su dilanti, oh Dios, pa e ku Linchi Mercer ku nan matrimonio tur kos ku lo sostené nan kas, oh Dios, ta bo boluntat. Den e nòmber di Cristo Jesus e mainta aki, oh Dios di gloria, Tata, nos yama bo danki. Danki Tata, oh Dios, pa Angie a bin pa su parti kada dia den bo presensia huntu ku nos. Pa engrandesé bo nòmber, o Dios, pa bo bai su dilanti i tur lokual ke tin ku hasi awe, Señor, o Dios, pa yega einan kaba. Nos yenchi huntu ku nos dilanti e trono i nos tur ta grita na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, o Dios di gloria, pa bini henchi kai den meinta aki. Danki, Tata, o Dios, ku henchi pa bini mi drinchi mersera. Danki, o Dios, pa su bini salú. Danki, o Dios, Tata, pa e momento aki, Señor, o Dios, bo ta kuné. Danki, o Dios, pa e palabra ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa e spiritu evangelesco ku tin riba su bida. Danki, o Dios, unda ku e yega, o Dios, e ta bendishoná pasobra ta bo palabra, no ta palabra di hende. Den e nòmber di Cristo Hesus nos ta yama bo danki, o Dios, Tata. Sabiduria i konosementu di abo ku lo ser revelá den su bida. Profundidat di bo palabra ku otro ku lo bira bibu den su bida. E misterio di bo evangelio, o Dios, den su bida. E momento ki enchi kaminda bo ta e angel di Dios nan tei nana i nos tur tei nana pasobra spiritu spiritual e ta. Orashon ta Dios mes. Nos tur ta ei nanan anto Dios ke tende, Dios ke tende bo stem, Dios ke ministra den bo situashon, Dios ke yama bo dank, Dios ke Dios ke tende bo yama i danki pa tur kos pasobra ta Dios a buta bo te einan. Ta Dios a saka bo for tur kaminda ku bo ta. Dios ta e Dios riba tur kos. E ta promé ku tur kos. Enchi bo tin un dia bendishoná den Groningen. Unda ku bo yega nan lo mira algu tremendo. Unda ku lo ku bo yega nan lo mira ki Dios ta hasiendo den bo bida. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo enchi den Groningen einan. O Tata, nos a sali dja ki nos ta bai te Kòrsou. Nos ta bai te Kòrsou serka nos ruman. O Dios, nos ta bai serka nos ruman Rutmila Pers. Aleluya, Rutmila! Gloria na Dios, Tata. Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa bida Rutmila Pers, o Dios, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku Rutmila Pers a komprendé esaki importante ta. Ki importante ta, o Dios, unda ke ta, ki parti ke ta, Señor, o Dios, Tata, pero e tambe ta tuma parti dje kurpa. E tambe ta tuma parti di turmento huntu ku nos, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo, den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata, o Dios, bo poder, bo gloria, tur kos di. awe meinti ki Tata bendishoná Rutmila Pèrstè meinti ki e palabra ku a bira bibu ku a ministrá i a yega un kaminda, a yega un kaminda Tata o Dios na Kòrsou e ta Señor o Dios den e ora ki dos or pasá pero Rutmila sa den bo presensia ta prioridat Rutmila komprondé ki importante ta pa ta huntu ku nos Rutmila sa e palabra di Dios ta bai bin bashí danki Tata pa tur lokualnan ku bo a hasi kaba den su bida meinti ki o Dios di Gloria! Tata, nos tur huntu dilanti bo trono i nos ta grita na bo, o Dios, danki Tata, o Dios, pa nos ruman Rutmila Pers. Danki pa bida i salú. Danki, o Dios, Tata, o Dios, pa su yu, pa su yu su kas, o Dios, e boluntat di abo. Danki, o Dios, kaminda e ta, o Dios, ta bendishoná. Danki, o Dios, pa Minosoti tambe ku ta rònt di dje huntu ku ta ei. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta bin ku Minosoti tambe dilanti bo trono. Pa bo palabra, o Dios, ku ser ministrá dor di nos den bida di Rutmila Pers, un palabra ku papia ku Minosoti, algu nobo tin ku bini, algu tin ku sosodé, algu di Dios, un simia ku a ser plantá den bida di Rutmila Pers, lo yega, o Dios, den bida di Minosoti. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di Gloria! I nos tur, o Dios, ta grita na Dios tambe, ban grita na Dios. Danki Tata, o Dios, pa bida mi nosoti. Danki pa bida su kasá, su yunan, su ser kerinan tur, o Dios, su kas, o Dios, e bida, o Dios, kompleto ta den bo boluntat. Bendishoná ta mi nosoti, o Dios, ku Rutmila tur, o Dios, Tata, e famia Pers, e famia Wanga, e famia Makai kompleto, tur huntu, Señor, o Dios, ku, o Tata ku ta bo te porta Rutmila. Rutmila bo te porta kaminda e palabra tin ku keda ministrá ku tur ku ta rònt di bo na Kòrsou e tin ku hay un toke speshal den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Risibí lokual ku Dios tin pa bo i kòrda papia kon bon Kristu ta ki Dios hasi pa bo den bo bida pa pa ta testimonio e testimonio di bo Rutmila tur dia tin ku dobla ora nan sa ku ta Dios ta dòkter i bo tur dòkter, amen. Un dia bendishoná pa bo kumida mi nos sorti pa nos tambe den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios di gloria, aleluya. Tremendo bo tata, nos ta bai, nos ta sali fe Kòrsou, e peleton komple sali fe Kòrsou i nos ta bai, o Dios di gloria, Den Helder. Nos ta bai Den Helder seka Rut, Rutmila, Rutmila, nos ta bai Den Helder bek seka Rutmila, Rutmila La Cruz, Rutmila Medani La Cruz, Rutmila La Cruz Medani. Danki Tata, oh Dios, pa Rutmila Medani den mainta aki. Danki Tata, e 20 di febrüari ki, oh Dios, Rutmila Medani sometendo su mes huntu ku nos den bo presensia, bin engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. I el a bin, e ta bin turmenta tambe paso pan di kada dia ku ta bo presensia huntu ku nos tur ku ta limpi anto puru den obedensia. Gloria na Dios Tata pa bo palabra ku a bira bibu ku ta ministrá den bida di Ruth Rutmila Rutmila La Cruz. O Dios, dor di dje den e famia Metani, den e famia La Cruz, den tur ku ta rònt di dje. Danki Tata, o Dios, ke gloria ta di bo e sa, Señor, o Dios, e ta obedé su mes pasobra e tempu apropiá e ta tende. Gloria na Dios Tata, bo palabra ta tremendo anto bendishoná, aleluya, i nos tur den unidat i un akuerdo nos ta grita na Dios Tata, danki Señor. Danki Señor o Dios pa Rutmila o Dios Rutmila La Cruz Medani Señor o Dios. Danki pa su kasá Mustafa, su bida matrimonial o Dios e pastor di kas ei. Danki Tata o Dios pa Rutmila su yunan ku su nietonan o Dios tur éxito i prosperidat pasobra Rutmila ta den bo presensia i el a entregá tur kos na abo i e trabou ta di abo. E trabou ta di abo i Rutmila sa ku su trabou ta den bo presensia su den orashon i den orashon i den adorashon pa abo hasi e trabou. I Tata, danki, o Dios, Tata, pa e presioso sanger, o Dios, ku a ser derramá riba su kas, i a Jehová Rafa ta den su kas. Danki, o Dios, pa e komunion íntimo ku tin ku bo, Señor, o Dios, Tata, ku bo ta ministrá tur di dje den bida di su kasá. Danki, Tata, o Dios, pa prosperidat i éksito den tur aspekto den su bida. Danki, o Dios, pa e dimenshon nobo spiritual ku el a drenta den dje, Señor, o Dios, pa konosé bo mas djaserka. Aleluya! Gloria na Dios, Ludmila Paer, Ludmila Metani La Cruz, o Tata. Tata e famia Betania ta bendiciona y tur bo rumannan La Cruz. Tur rodia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa pasobra nan a comprende y nan sa con seca bo ta di Dios. Nan sa cu Spiritu di Dios cu ta guia bo ta un Dios bibu. Nan sa cu locual cu ta sosode tur mainta ta Dios Todopoderoso. Gloria na Dios ta danki pa Spiritu perseverancia cu bo duna Rutmila, cu Rutmila sa Señor o Dios Tata ta bo ta Dios y tur mainta ta bo ta ministra den e nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta Rutmila y famia La Cruz, bo yunan cu tur caminda cu bo yega den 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 Helder y nanan tin un comunicacion tremendo. Aleluya. Gloria na Dios Tata nos ta sali o Dios di Den Helder nos ta bai o Dios di gloria te na Arnhem o Dios e peleton spiritual ki ta yega te na Arnhem nos tur huntu rumannan oracion ta Dios mes Bijbel ta bisa caminda dos of tres ta eynan e spiritu di Dios ta anto nos tur spiritual pasobra tur carne bai ser di Calvario Klabá na krus, anto awor aki e presensia di Dios nos tur ta den dje, anto nos ta sali fei Den Helder, nos ta bai na Arnhem seka nos ruman profeta Indira Hato. Haleluya! Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa nos tur den unidat un akuerdo huntu ku profeta Indira Hato, Señor o Dios na Arnhem, kaminda o Dios bo boluntat i bo palabra ta bibu o Dios ku ta ministrando den mainta aki ku nos ruman Indira Hato ta bin pa su Pan di kada dia ku ta bo presensia promé ku tur kos. Anto den unidat tin un akuerdo, kaminda tin un poder, kaminda tin un gloria, kaminda tin un un perseveransia, kaminda tin, oh Dios, ta puru anto limpi. Aleluya! Danki Tata, oh Dios, pero ma kisa, oh Dios, e profeta kisa ku ta un kanal e ta, un kanal e ta, Señor, oh Dios, ku bo ta ministra dor di dje, oh Dios, den Arnhem, den su ser kerina, den su kas, den bida di su yunan, den tur ku ta rònt di dje. Aleluya! I ni tira huntu ku nos dilanti e trono, e trono kompleto. Nto, rumannan, nos tur ta menshoná e nòmber di Indira Hato den unidat i un akuerdo dilanti e Dios. Pan, rumannan, Tata, danki, o Dios, pabia di Indira Hato, profeta Indira Hato. Danki, o Dios, pabia di su yunan, pidi salú, pidi su yunan, pidi su nietunan, o Dios, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje, su ministerio, e famia Hato kompleto. Danki Tata, o Dios Tata, pa tur lokualnan di abo ku ta kua sosodé den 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 e siman aki, ku ta sosodendo i ku lo bai sosodé tambe den e wikènt bendishoná aki. Gloria na Dios Tata, e palabra ku ser ministrá tur meinta den su bida, Señor, o Dios, e ta e ta risibé ku dos man. Danki Tata, o Dios Tata, e boluntat di abo den su bida, o Dios. Danki, o Dios, dilanti e trono kaminda Yeshua Mashiach ta sintá na man drechi, di kaminda su forsa ku su poder ta bin, Tata, e ta risibié. Tata, e sa, Señor, o Dios, ki importante orashon ta tur mainta. E sa, o Dios, ku orashon ku nos tin ku bai Beibel bèk, orashon tin ku bin den tur kas tur mainta. El a komprondé e sa, Señor, o Dios, pa nos tur, nos tur huntu anto nos ke pa nos nashon, nos rasa, nos, nos, nos komunidat, tur ku ta rònt di nos kue, marka teritorio bèk di bin tur mainta. Orashon, Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria, konosementu ku bo duna Indira Hato. Danki, o Dios, bo ta bisa den, bo ta bisa den buki, o Dios, den buki Lamentashonnan, o Dios, kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, ku tur mainta bo miserikòrdia ku bo kompashon ta nobo, nobo den bida Indira. Danki, o Dios, Tata, e bo, e boluntat di abo kompleto den e wikènt aki, wikènt aki, o Dios, e sabat aki ta un sabat shalom, kompleto, kompleto. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa e profeta aki bo ta ministrando tur dia di nobo, o Dios, den bida su ser kerinan. Danki, o Dios, el a komprondé, o Dios, ku el a drenta den e tempu apropiá. Tur ku el a someté su mes bo e bo palabra, o Dios, anto e tempu apropiá yega pa bo por pa bo por hals'é i minis hals'é i pa bo por ministrá tur di dje limpi limpi anto puru. Gloria na Dios, Indira te meinti ke bo tin e tremendo purifiká kompleto ke sanger, drentando un wikènt tremendo glorioso anto Palabra di Dios na prioridat na promé lugá. Gloria na Dios, Tata, e komunion ku bo tin ku ke tin ku bo ke ta íntimo. Tata, danki o Dios pa e orashon ke ta hasiendo awor aki, Señor o Dios, ta lika limpi anto puru. Papia na Dios, Indira, profeta, papia na Dios tur kos ku bo ke pa Dios kita, tur kos ku bo ke pa e tuma pa su teta toñi, teta toñi tur e karganan. Papia na Dios, pasobra pa bo kaminda ta mas limpi anto puru. Papia. pena Dios pa niun hende, niun yugo desigual no por yega manera ta para skibí den buki di den buki Isaías 54 versíkulo 17. Niun plan di e enemigu no por aserká bo. Tur plan i tur idea lo ser kondená. Tur kos, tur inhustisia, tur kos ku ke bin di banda, pasobra e dimenshon ku bo ta drenta, ku bo ta drentando, hopi ke bin di banda buska moda di drenta, buska moda di stroba bo bendishon, pero den e nòmber di Kristu Hesus nos ta den unidat i un akuerdo. Nos lokual ku bo por mira, nos t'ei pa mira, pasobra Dios ta, Dios ta ministrá meimei di nos. Aleluya! Gloria na Dios! Indira. Un weekend bendishoná, un weekend poderoso, un weekend glorioso, anto un weekend ku e palabra di Dios lo ser ministrá den bo bida. Risibí lokual ku Dios ke papia ku bo, mi ruman, nos ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Tata e meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta bendishoná, un meinta, Señor, oh Dios, kaminda nos ta bin ku nos ruman, oh Dios. Nos ta bin ku nos ruman Giovanni Valentin, aleluya! Gloria na Dios Tata tanki Señor. Tanki pa Giovanni Valentin de Meinte ki tambe ka somete su mes Señor oh Dios na bo palabra ka engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pasobra e gloria ta riba e 20 di februari aki Giovanni a bini hunto ku nos pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria Señor oh Dios pa su pan di kada dia ku na bo presencia Danki Señor oh Dios pa Giovanni Valentin hunto ku nos de Meinte ki Señor oh Dios Tata den Hoogvliet nos ta sali fei Arnhem Nos ta bai Hoogvliet awor ki seka Giovanni, Giovanni, Gloria na Dios Tata e mente ki ta tremendo, e mente ki escuadron spiritual, oh Dios, ministerio mi ta bendiciona, nos tur den unidad, un acuerdo ta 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 reis ta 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 move henter Hulanda pasobra Dios ta tur caminda, basta bo ta limpa anto puro, Tur kaminda bo ta yega, anto bo ta mira, bo ta tende, anto bo ta papia. Gloria na Dios! E mente ki tur mente tremendo, tur mente bendishoná, tur mente kaminda Dios ta ministrá. O Dios di gloria, nos tur na Hoogvliet serka Giovanni Valentin. Giovanni, laga nos tur menshoná nòmber Giovanni dilanti e trono di Dios. Giovanni, danki Tata, o Dios, pa bida di Giovanni den e mente aki. Danki, o Dios, pa su kas, bida su yunan, ser ke e boluntat di abo kompleto den su bida. Danki, o Dios, tur lokual di abo ku tin gosos den Señor, o Dios, tabata Dios Todopoderoso, o Dios di gloria, ministra, ministra sabiduria i konosementu den djabièrnè ki pa e por drenta su wikènt bendishoná, pa e por drenta su wikènt, o Dios, ku sabiduria i konosementu, pa e por drenta su kuènt su wikènt e wikènt ki Señor kaminda bo palabra ta prioridat den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. E meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta kaminda nos tur ta den Hoogvliet serka Giovanni, kaminda e palabra di Dios ta biba, aleluya, gloria na Dios Tata, ministra, ministra lokual nan ken komprende, ken sa, ta traga e bèrdat bira bibu den su bida, laga e Señor, o Dios, ke ta un hòmber di lokual ke papia ta kumpli kuné, den e nòmber di Cristo Hesus, e meinta ki ta un poder, e meinta ki ta glorioso, e meinta ki Tata tabata mustra nos ku tabata Dios Alfa i Omega, Ministrá, Señor, o Dios, den den Hoogvliet kaminda Giovanni ta, pa den Hoogvliet tambe bo Spiritu Santu, o Dios, ta hunta ku Giovanni yega. Nan tin ku sinti e poder di Dios. Nan tin ku sinti ku ta Dios ta doño di tur kos. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo, Giovanni, den mente ke aleluya. Gloria na Dios Tata, nos a sali fei Hoogvliet, nos ta bai te Heerlen. Aleluya! Aleluya! Ruman, nos ta así nos ta grens den Hulanda kompleto. Ministerio mi ta bendishoná. O tur mente riba YouTube, anto riba Facebook live. O gloria na Dios Tata, mente ki Tata bendishoná ta Señor, o Dios di gloria. O Tata, nos tur, o Dios, hunto den un unidad, un akuerdo, nos ta yega na kas di Steven Ansano. Steven Ansano, o Dios, den den Heerlen, einan Steven, bo t'ei? Gloria na Dios Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, cu nos tur den unidad y acuerdo cerca nos ruman Steven Ansano, America, Señor, oh Dios Tata, caminda bo palabra tin poder, caminda bo palabra ta grandi, caminda cos grandi tin cu sosode, aleluya, den bida di Steven. Danki Tata, oh Dios, cu Steven ta somete su mes den tur meta di bini hunto cu nos, Tata, pasobra e sa cu tin un poder, e sa, oh Dios, cu ta su pan di cada dia, oh Dios, hunto cu nos, Tata, e sa, oh Dios, den unidad tin un acuerdo, pe tambe. Pe tambe por ta den komunion ku Dios den su kas, keda hasi orashon pasobra e sa ku nos tur ta huntu spiritual. Den e nòmber di Kristu Hesus, e mente ki tan kita tur ku steba mi na bo tur e honor i gloria, pasobra el a komport'é e sa ku e gloria ta di bo, i nos tur den unidat i un akuerdo laga nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bini Steven. Danki, o Dios, pa bida i salú. Danki, o Dios, pa e famia Ansano kompleto. Danki, o Dios, pa e famia Americao kompleto. Danki pa bida di Cristobal. Danki pa bida di Johnny. Danki pa tur su ruman, su tionan, famia Claver, famia Cecilia, famia, famia Fondu. Tur, o Dios, den e nòmber di Cristo Jesus, nos ta yama bo. Danki, o Dios, e palabra di Dios ku a bira bibu, ku ta ministrá tur den tur mente. Skirbi di Steven, o Dios, ku su kasá i un toke speshal. Danki, o Dios, pa su bida matrimonial. Danki, o Dios, pa su nietonan. Danki, o Dios, pa den herde den su kas. Danki, o Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, tu hamber transformá. Bendishoná Steven ta den mente ki ta e Palabra di Dios ku a bira bibu, ku ta ministrá tur minta den dje, ke ta risibí sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, pasobra e sa, o Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega. E sa, o Dios, ku lokual ku bo kuminsá yunka bo keda na mitar e mente ki Steven, e mente ki Steven ta bendishoná, e mente ki Steven a kore un kareda. Un bon karera di fe, e mente ki o Dios Steven sa o Dios e te kabes i no e rabo. Den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios Tata pasobra pasobra Steven sa ke ta kana medio pa medio di fe. Tata o Dios bo palabra ka bisa Steven den e mente aki ku Dios ta ordena bo Steven di ta fuerte i ta balente. Ta para skibi den buki Joshua kapitulo 1 versikulo 9 Ta fuerte i ta balente. Paso Dios ta ku bo den unda ku bo bai. Paso bo a duna Dios rèspèt kaba tempu di tur mainta li ta huntu ku nos. Den e nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Un dia bendishoná pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo tur mainta nos ruman, nos ruman stimá. Gloria na Dios Tata. Bendiciona bo ta Steven. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Nos ta bin cu nos ruman, oh Dios, Kenneth Mackay. Danki Señor, oh Dios, pa bidi Kenneth Mackay den mente aki. Danki cu Kenneth Mackay sa y el a comprende tambe e poder ta grandi, e poder ta dibo, anto e poder ta den meinta. Ora cu nos tur ta hunto den unidad den acuerdo, caminda ta Dios ta papia, caminda ta Dios ta ministra den e mente aki, Señor, oh Dios Tata, bendiciona. Bendishoná ta ken tata ku sa ke te porta ke ta bin turmenta pa su yunan ku su nietonan, su ser kerinan tur. O Dios, konosé bo mas ta serka. Pa bo palabra ku ta ser ministrá dor di nos turmenta, o Dios, te tin un toke speshal. E tin, o Dios, sabiduria i konosementu pasobra su su kurason ta habrí, ke ta manera un mata plantá kanti riu, o Dios, ku ta duna bon fruta. Den e nòmber di Kristu Hesus, e mainta ki kende bo tene tremendo, bo tene glorioso, bo tene poderoso, o Dios di. Gloria danki o Dios taba kuminsá taba kuminsá tur kos den bida di kende mente kita ta danki o Dios pa bo poder danki o Dios pa bo gloria danki o Dios pa tur kos diablo den mente kita ta ku nos tur o Dios ta e menshoná tan menshoná e nomber di Kenneth Mackay dilanti e trono tata danki Señor. Danki Señor o Dios pa bidi Kenneth den mente ki Señor o Dios ku Kenneth ta tremendo anto bendiciona danki pa bidi su yunan ku su nietonan danki bo boluntad den su bida y danki pa tur locual ku tin ku sosode awe den su bida Señor o Dios danki pa sabiduria y conocimento ku ta encontra tur meinta Señor o Dios pasobra tin poder tin gloria tin algo nobo tin ku sosode mente ki Señor o Dios Kenneth bo tine tremendo danki Tata o Dios pa e caminda ku bo mini Ku bo mustr'é i bo ta ministrando den su bida over di dje. Danki, o Dios, pa e spiritu evangelisá, evangelista ku ta riba dje, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku kende sa, o Dios, abo ta doño di tur kos. I danki, o Dios, Tata, pa prosperidat i éksito den su bida tur dia di nobo. I e wikènt ki kende bo ta tende bendishoná. Danki, Tata, o Dios, ku kende ta e tur meinto, o Dios, sosteniendo Facebook den orashon ku tur kos, Señor, o Dios. Danki pa e ruman ki, Señor, o Dios, Tata. Anto un dia bendishoná, un weekend tremendo bendishoná pa bo, un Shabbat Shalom, oh Dios Tata. Gloria na Dios, Señor, oh Dios Tata, nos ta bai, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios, Randolph Sanchez, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Randolph Sanchez, Señor, oh Dios, e mente aki, e mente aki, Randolph Sanchez, hunto ku nos, Señor, oh Dios, Tata, tambe, 20 di februari, djabierne, Djabièrnè, oh Dios tremendo, Señor, oh Dios, tur lokual nan ka sosodé, tur lokual nan ku bo a kel a kumpli kuné, tur lokual nan ku a bini su dilanti, pero tòg, Señor, oh Dios, el a lanta den viktoria. El a lanta den viktoria den mente ki, Señor, oh Dios, pa ta huntu ku su rumannan tur den bo presensia, pa ta huntu ku su rumannan tur, oh Dios, engrandesé. engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria. Pa ta huntu ku su rumannan tur, o Dios, kaminda ta bo ta ministrá. Pa ta huntu ku su rumannan, Señor, o Dios, pasobra e sa ku ta su pan di kada dia, o Dios, su pan di kada dia, ku ta bo presensia, o Dios, tantu den unidat i un akuerdo. Danki, Tata, o Dios, pa lokual ku bo kuminsá den bida di Randolph, o Dios, ta tremendo, glorioso, anto bendishoná. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, i lokual ku bo kuminsá, o Dios, nunka por keda na mitar. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, ministrá. Ministrá den mente ki, Señor, o Dios, kaminda man di anun por yega, bo si ta yega den bida di Randolph. Ku nos tur, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Randolph. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Randolph, su yunan, su ser kerido, o Dios, tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios. Danki Tata, oh Dios, pa Randolph Sanchez, familia Sanchez, Señor, oh Dios, familia Estanisa, familia Prudencia. Danki Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida ku ta ministra tur di dje den bida di su yunan ku su nietunan. Danki, oh Dios, p'e pas ku el a risibí, Señor, oh Dios, Tata, ke tin, oh Dios, Tata, tur henter dia, oh Dios, den bo presensia. Danki, Señor, oh Dios, Tata, pa su bida i salú. Danki, oh Dios, p'e sanger, oh Dios, ka ser, ka ser purifiká, ka ser. E sangre ka ser derramá, Señor, oh Dios, ka yega den su bida, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, ke por recibí su sanacion ku tur kosnan ku ta di bo. Den e nomber di Cristo Jesus, e mente ki, Señor, oh Dios, Kenneth um, Randolph Sanchez tene tremendo. E famia, oh Dios, Tata, e famia, oh Dios, Tata di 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 Randolph Sanchez, Señor, oh Dios, esta nisa prudencia, tur ta bendicioná. Tur ta glorioso, tur tin un poder den e nomber di Cristo Jesus. E mente ki ta tremendo, e mente ki, oh Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad den e nomber di Yeshua Hamashiach. Oh Dios, posiciona bo mes cu sabiduria, posiciona bo mes, oh Dios, cu mas conocemento, oh Tata, un santidad completo, unda ke yega, oh Dios, Tata, nan ta mira un poder, nan ta mira e gloria, nan ta mira cosnan nobo, Rentolo Sencho, bo tene tremendo, anto bendiciona. Bo tene den un kaminda, kaminda Dios ke pa bo ta, aleluya. Gloria na Dios Tata, risibí lokual ku Dios tin pa bo, Randolph. Aleluya. Danki Tata, o Dios. Aleluya. Sí, Señor, o Dios, Randolph, un dia bendishoná pa bo. Den bo trabou bo ta bendishoná. Danki Tata, o Dios, pa bini salud di ruman aki. Bo, bo famia kompleto, tur rònt di bo ta bendishoná, nos ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, asina ki Señor o Dios ta nos yama bo danki Señor o Dios. Danki Señor o Dios pa nos pa nos islanan di Antillas. Danki o Dios pa Kòrsou, Aruba i Boneiru Señor i Sint Maarten. Danki pa tur nos rumannan o Dios ku ta na Kòrsou ku na Aruba, Sint Maarten Señor o Dios den e mente aki Señor o Dios. Boneiru tambe. Danki Tata, o Dios, ta e pa bo Spiritu Santu ku ta ku ta ministrando den e oranan aki, pasobra nos ora e oranan aki ta oranan ku nos ta den e orashon pa nos isla. I nos islanan tambe, Señor, o Dios, Tata, den un kaminda tremendo, pasobra, Tata, danki pa tur e evangelist, ku e pastornan, ku e apòstelnan, tur ku bo ta lanta abou, tambe, o Dios, ku ta bini den bo presensia, Señor, o Dios, den unidat, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Danki Señor o Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad den e nomber di Cristo. Mira un rato sneaky hermano. Te Ay. Mira Nishi, e Nishi kuminsá kore un tiki. Sí, mi rumannan, gloria na Dios Tata, ta bo poder, ta bo gloria, tur kos di abo. Aleluya, danki Señor. Danki Señor o Dios pa nos isla na Kòrsou Señor o Dios ku bo poder ta grandi bo poder ta poderoso i ku ta bo ta ministrá Señor o Dios ku ta nada di nos Señor o Dios o si Señor aleluya. Laga bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, Tata, kontrolá tur nos islanan. Tata, nos kostanan ei abou, Señor, o Dios, pa nada, nada ilegal, nada ku ta di bo no por yega einan mas. O Dios di gloria, Tata Santu, o Dios, nos aeropuertonan tur ei abou, Señor, o Dios. Bo Bo ta bo kapitan di ehérsito, Señor, o Dios, pa tur lokual ku ta un ilegal, Señor, o Dios, no por yega einan den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, pa bo poder glorioso manifestá riba e lugánan, Señor, o Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa tur nos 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 Pa tur nos antianonan tambe ku ta biba na Hulanda, ku ta biba na Hulanda, Señor, o Dios, Tata, kuminsá someté nan mes, o Dios, buska Bo kara, buska Bo presensia. Tata, danki, o Dios, ku Bo forma nos, Señor, o Dios, ku nos por bini den orashon tur dia, Señor, o Dios, kuminsá algu di nobo, algu. Algu nobo i pa ta den bo presensia tur dia den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministra den mente aki. Ministra bo poder, ministra bo gloria, ministra tur kos di abo, Señor, o Dios, Tata, pa bo boluntat por sigui kontinua, Tata, den kada un bida, den kada un kas, Tata, nos yama bo danki, Señor, o Dios, kada un kas, kada un kas ku tin divishon. Kada un matrimonio ku no ta kana bon. O Tata, kada un, kada un yunan ku ta biba den desobedensia, o Dios di gloria, laga bo Spiritu Santu via di e orashonnan, atraves di e orashonnan aki, o Dios, yega te den e situashonnan ei tur. Tata, trese pas den kada kas. Trese pas den kada kas, trese pas den kada matrimonio, o Dios. Tata, laga e hòmber ku e muhénan tur dos someté na otro. Tata, o Dios, pa nan buska Kristu Hesus, bo ta meimei di nan, Señor, o Dios, bo palabra i bo boluntat por sigui kontinuá den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. E mente aki, e mente aki konhuntamente nos ta bini pa nos idioma, nos rasa, tur nos ser kerínan, Señor, o Dios, Tata, ku ta pèrdí, ku no tin kas, Señor, ku tin kaminda di kome, Señor, o Dios. Pero Tata, o Dios, ta miserikordioso di tur lokual ku nan a hasi, ku nan no sa ke nan ta hasi, pero Tata, o Dios, pa atraves di e orashonnan aki tur, o Dios, trese un solushon. Trese un solushon den kada bida, den kada situashon, den kada un kas, Señor, o Dios, Tata, ku no a komprendé, o Dios, ku ta, ku ta sos, ku no ta sos, ku ta sostené bo, Señor, o Dios, ku, ku nos, ku nos ta sostené nan den orashon, Señor, o Dios, Tata, pasobra nos ke pa nos ras, nos idioma ta unik i, i pa ta bon, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata Santu. E mente aki, Señor, o Dios, nos ta bin konhuntamente, o Dios, pa bo palabra i pa bo ministrá. Ministrá, Señor, o Dios, laga bo Spiritu Santu tin posishoná. Laga bo Spiritu Santu, o Dios, yega un kaminda, o Dios, manda i no por yega, o Dios, pa trese pas foral den tur matrimonio. Tur hende hòmber, Señor, o Dios, ku a bai laga nan kas, laga nan, laga nan kasá, laga nan yunan i bai biba ku otro hende, òf bai, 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 bai bruha nan bida riba kai den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Bin, bin, o Dios, bin den situashon ei. Trese pas den situashon ei. Laga tur e hòmbernan ku ta kabes di kas bai nan kas serka nan yunan bèk, pasobra nan yunan tin mester di nan, nan kasá tin mester di nan. Pasobra, Tata, o Dios, bo a bisa ku te hòmber di ta kabes di kas. Tata, nos ta lanta kontra kada spiritu malu ku ta bini den último, último tempunan aki ku ta buska moda di blowa tur kos, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus. E demoñonan tin ku bai laga e kasnan, pa e kasnan tin pas, den e nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria, bo poder ta tremendo, bo poder ta grandi, bo poder ta poderoso, o Dios di gloria. Mainta ki nos ta yama bo danki, Señor, o Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, pa lokual ku bo kuminsá nunka por keda limitar. Nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, pasobra bo poder ta grandi anto ta bo ta ministrá den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Sí, Señor! Tremendo Dios ta den mente aki. E mente ki ta e poder ta di Dios, e poder ta di nos. E mente ki nos tur ta hunto asina ki, Señor, o Dios, Tata, pa pa ta den un akuerdo. Tata, pero ministrá, o Dios. Ministrá den nos kada un, Señor, o Dios, Tata, o Dios di bo poder, o Dios di gloria. Aleluya! Paraba santo robo sete y alaba santo Dios. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Laga nos toca un, un, un adoración awor ki, aleluya. Gloria na Dios. Ban toca un adoración. Aleluya. Ta disponibel den mi inti, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, ministra, Señor. Aleluya. Bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Gloria na Dios, sí, Señor. Permití adorashon ministrá den bo kas, den bo bida. Aleluya! Bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Gloria na Dios, sí Señor. Permití adorashon ministrá den bo kas, den bo bida. Permiti adorashon ministrá den bo den bo kas. Papia ku Dios. Papia ku Dios den e mente ki den bo kas. Ku bo ta disponibel. Bisa Dios bo ta disponibel. Bo ta disponibel. Bo ta Dios promé ku tur kos. Den tur kos. Di bo bida, den tur aspekto di bo bida. Awe mi ke bisa bo, ami komo Pastor Elton Jansen, kabes di ministerio mi ta bendishoná ke bisa bo, bo ta Dios dilanti tur kos. Ta disponibel, haleluya! Ta disponibel pa Dios ministrá dor di abo, haleluya! Mirna Brown, gloria na Dios, Tata tanki o Dios pa bida di Mirna Brown. Tata, nos ta peloton, peloton, escuadron ki ta bai, oh Dios, nos ta bai Leidschendam. Leidschendam camina mira na brown ta, Señor, oh Dios, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria pa nos ruman stima. Nos ruman stima Mirna Brown, Señor, oh Dios, Tata, ka somete su mes y ser guiá dor Spiritu Santo. Bo a bini cu nos, Señor, oh Dios, pa engrandece bo nomber. Oh, Tata, danki. Danki, Señor, oh Dios, Mirna Brown a bini abo tur honor y gloria pasobra ta su pan di cada dia, e presencia hunto cu nos tur den unidad den acuerdo. Gloria na Dios, Tata, y nos tur den unidad den acuerdo. Grita na Dios! Danki, Tata, oh Dios, pa bida di Mirna Brown. Danki, Tata, oh Dios, Mirna Brown, oh Dios, su yunan, bida di salud. Danki Tata pa bini Mystica van Arnold, Tanja van Arnold, nan tur y su nietonan tur. Danki oh Dios pa bo voluntad den su bida djabièrnè aki. Danki pa durante un weekend tremendo glorioso. Danki Tata oh Dios, ta bo Señor oh Dios e Dios Todopoderoso, e Dios Tata cu ta cu ta bezig awor aki cu Mirna Brown, cu Mirna Brown su curason hopi fe Señor oh Dios pasobra e sa cu ta bo de dokter riba tur dokter. E sa oh Dios e trabou ku bo kuminsá den su bida nunka por keda na mitar. Ta p'esei nos ta deklará, te dekretá i deklará den unidat den mente ki oh Dios posishoná bo mes den su bida. E pa e tambe ta disponibel oh Dios. Mirna ta disponibel. Laga adorashon toka den bo kas ku e bosero di Hesus i sòp purifiká bo kas, purifiká tur kos p'e trabou di Dios yega den e tereno limpi. Haleluya! Gloria na Dios, disponibel. Indira, bo ta disponibel, bo ta si bo mes disponibel Indira, pa kada palabra ku bo papia ku outoridat, pasobra ta Dios ta papia Indira, no ta bo ta papia, papia na e pueblo, papia na e yugonan desigual ku ke bin buska moda di hinka nan mes den permi yega den un kaminda, kaminda ta Dios, ta Dios a forma bo, ta Dios a bota bo einan, Dios a abri bo wowo nan asina mas skerpi pa bo tende. Mas skerpi, mira mas skerpi. Anto pa bo tin grenzennan butá. Aleluya! Gloria na Dios, Indira, bendishoná bo ta. Aleluya! Aleluya! Disponibel! Gloria na Dios! Arnhem ta sakudí, rumannan. Arnhem ta sakudí, Heemskerk ta sakudí, Zwijndrecht ta sakudí, Heerlen, aleluya, Roosendaal, e e, tur e bounan ei tras, henter Arnhem, Steven Heerlen, Agnes Roosendaal, Randolph Enschede, rumannan, hòmber, Enschede, Groningen, Ludmila Medani, Filomena Bernardina den Helder. Así nos ta keda na e rantnan, e rantnan. Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Hasi lokual ku bo ke, Señor. Nos ta disponibel, Tata. Nos ta disponibel. Aleluya! Disponibel. Sí, Señor. Disponibel. Aleluya. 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 Yes. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Y Señor. Tremendo, no? Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Yes. Thank you, Señor. Disponibel. Aleluya. Gloria na Dios. Y Señor. Oh, Tata Santo, thank you, oh Dios. Nathaniel Tilman, nos ta bai Vlaardingen, aleluya. Gloria na Dios, Tata. Nathaniel Tilman tambe disponibel. Disponibel pa e palabra di Dios. Keda ministra dor di den su kas, bida di su rumannan, su ser kerinan tur. Tata Santo, thank you, oh Dios. Danki pa bida di Nathaniel Tilman den mente ki hunto ku su rumannan tur. Den unidat i un akuerdo. Aleluya! Danki Tata, oh Dios, Nathaniel Tilman a bin pa su pan di kada dia, ku ta bo presensia, ku ta huntu ku nos den unidat i un akuerdo. Aleluya! Danki Tata, oh Dios, pa un purifikashon kompletu. Danki Tata, oh Dios, ku Nathaniel tambe ta grita n'e sanger n'e momentu ki Señor, oh Dios, Tata, huntu ku nos pa su pan di kada dia, oh Dios, ku, oh Tata, ku ta bo presensia i nos tur ta grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Nathaniel Tilman. Danki Señor, oh Dios, Nathaniel Tilman. Su bida, bida y salud. Yama riba e sanger, yama riba e sanger, rumana. Yama riba e sanger, cuando bon e relacion ta intimo. Abo cu Dios ta den bo cas, cu bo tin bo adoracion ta toca, bo tin bo oracion ta haci, bo tin bo zeta ta un ta un ta un ta un comunion spiritual fuerte bo tin. Anto Dios e ta dire e ta yega dilanti Dios manera lo dushi. Permiti Dios ministra den bo bida den mente ki aleluya gloria na Dios somete bo san mes Nathaniel Tilman un dia bendiciona pa bo e gloria ta di Dios aleluya Grita ne sanger di Cristo aleluya gloria na Dios sa Señor aleluya gloria na Dios grita ne sanger ruman e sanger e sanger precioso aleluya. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Yama riba e sanger, ruman. Yama riba e sanger. E sanger precioso. E sanger, e sanger ka limpia nos limpi limpi. E sanger ka tur, e sanger ka ser derama, oh Dios, pa nos dolornan, nos picanan tur. Oh Dios di gloria, danki, oh Dios, pa fe su custilla na man drechi. E, e sanger cu o curi ke awa, manera ta para skibi den buki Revelacion. Den buki Revelacion ta para skibi e sanger y e palabra di nos testimonio, etcetera, locual ka curi di su custilla man drechi. Ora nan ke ke spel a curi awa y sanger. E ta bisa, e curi e sanger y e awa. E sanger a purifiká bo. Anto e el a bini na e tèmpel, bou di e tèmpel, anto e awa di ke sanger di e palabra, e evangelio ka yena yena bo. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo, rumannan. E sanger i e awa di su kustia, man drechi. Gloria na Dios! I ta den sanger, ruman. Aleluya! Papia den bo kas, nos hasi orashon. Nos tur aki a risibí nos orashon. E shelu a habri den bo kas. Papia ku Dios, papia ku Dios, pasobra den unidat, ami komo un kanal, Dios ta ministrá pa nos tur bini huntu komo un eskuadron peloton den un den unidat, anto p'e shelu ta abrí, angel ta subi ba den bo kas, papia ku Dios pa Dios tende bo stèm, aleluya! Bo ta liber, liber liber bo ta, e sanger a limpia bo limpi limpi, liber liber bo ta, aleluya! Gloria na Dios. Di Hesus mi ta liber, ta liber. Aleluya. Ta liber. Pa medio dje sanger. Aleluya! Gloria a Dios! Aleluya! Si, si, keda ku bo orashon. Papia ku Dios. Papia ku Dios. Agnes Jacob. Aleluya! Papia ku Dios, mi rumannan. Papia ku Dios. E shelu ta bri. E orashon. Pa e orashon, e meditashon di bo kurason, e palabra ku sali for di bo boka, o Dios, ku ta yega limpi limpi dilanti Dios, aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Si, Señor. Aleluya. Si, Señor. Ta liber, liber, ruman. Aleluya. Pa medio dje sanger, no? Pa medio dje sanger. Aleluya, yes. Oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa henter e siman aki, oh Tata, nos ta bini na e momento aki. Nos ta bini, oh Dios, Tata, pa tur organonan. Aleluya. Organonan, Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya. Organonan, Señor, oh Dios, ku ta funshoná, Señor, oh Dios, Tata. Nos tur humano ku tin situashon ku nan organo, Tata, nos ta bini bo dilanti, Señor, oh Dios, Tata. Tata, nos ta dekretá i deklará, Señor, oh Dios, tur e demoñonan ku ta bini buska modi bo te organo no funshoná manera mester ta den e nòmber di Cristo Hesus. Tin ku bai laga e kurpanan, pasobra e kurpanan ta tèmpel di bo Spiritu Santu. E kurpanan ta bo ta bibi den. O Dios Tata, nos ta bin kontra e spiritu di diabétiko. Nos ta bin kontra e spiritu di diabétiko, Señor, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios. Pa bo palabra por ser ministrá, pa lokualnan di abo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, e spiritu di diabétiko, e demoño di diabétiko ei tin ku bai laga e kurpa den e nòmber di Cristo Hesus ku ta bohor ei demas. Tata, nos ta bin, o Dios, Tata, ku spiritu, o Dios, ku e spiritu malu di migrena tambe, ku ta buska modo di stroba e mentenan funshoná, o Dios, meditá riba bo palabra, ku ta kuta tur kos ku riba den nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, ku ta bo palabra. Tata, danki, o Dios, ku kada un kurpa, kada un malesa, kada un doló, Dios, tin ku bai tera seku. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, danki, o Dios, ku bo, pa bo unshon riba nos kada un su bida. Ey, Dios tin un palabra tremendo pa nos awe, no? Tambe ku e palabra ki pa mi resé pa rumannan komprendé bon bon, amen. Nos ta kue e buki di Yeremianan kapítulo diesshete, versíkulo shete. Amèn. E ta bisa, Buki Yeremia diesshete, versíkulo shete, e palabra di Dios ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor, i kende su konfiansa ta den Señor. Amèn. Bo ta bendishoná pasobra bo ta bo konfiansa tur meinta di bini huntu ku nos pasobra bo sa ora bo kuminsá yama Dios danki promé ku tur kos ku bo hasi bo sa kaba bo dia ta den su man bo sa kaba keda tuma enkargo di tur situashon bo sa kaba manera ta bisa den buki Salmonan Salmo 91 ku e lo duna su angelnan enkargo di bo. Anu no di boso, bo ku ta bin huntu ku nos dilanti e trono den un akuerdo, dor di bo e ta ministrá, e ta protehá bo yunan, bo nietunan, bo ser kerínan, tur ku ta rònt di bo. Bo ta bo konfiansa kompletu den Señor. Nos tur aki a bota nos konfiansa den Señor tur meinta. Amen. Anto pa nos mes nos ta hasié? Nos ta hasié pa nos ser kerinan. Tur lokual ku nos a pasa den dje, nos no ke pa nan pasa den dje. Ta p'esei nos ta tormenta pa nos panti kada dia e presensia di Dios, e boluntat di Dios. Amen. Anto na ocho ta bisa pasobra el e lo ta manera un palu plantá kant'i awa, ku ta manda su raisnan bai na korida di e awa. Amen. Lo por ta manera un mata plantá, anto bo rais ta bai na e evangelio. Bo rais ta yega na e awa di bida. E ta bisa e rais, bo rais. Bene, e ta bisa na ocho, ku ta manda su raisnan bai na e kurida di awa. E awa ta e e evangelio. E awa ta e palabra. E awa ta e poder. Amen. Ke men di bo ta poko ta tur meinta ku nos ta e mata kaminda bo rais ta na e evangelio. Den unidat i un akuerdo kaminda poder di Dios ta. Anto einan e awa ta move rais anto ku e plachi ke takinan ta bo ser kerinan. Bo ser kerinan tur. Anto e frutanan ta nan. Nan lo bin duna, nan lo ta e frutanan di bo. Pasobra bo rais ta tur meinta na Dios. E palu abo duna e bon frutanan ku bo yunan ta kana den prosperidat, ku bo yunan ta kana den éksito, ku bo yunan tin pas den nan bida. Bo yunan tin pas den nan bida, ku bo yunan tin éksito, pasobra e rais di abo ta e ta bisa te na e awa. E awa ta e palabra, e awa ta e evangelio. Esei ta muha bo tur meinta, einan nan bo rais ta. Anto pa abo ku te palu duna e bon fruta. E fruta ku ta na bo yunan. Bo yunan ta gana den prosperidat. Bo yunan ta gana den éksito. Bo yunan ta bendishoná. Amen. Anto ta bisa na ocho no? Ke ta bisa? No a mira sa ocho un bia mas. Pasobra lo bo ta manera un palu plantá kantu di awa ku ta manda su raisnan bai te na kurida di e awa. Amen! I ku lo tin, ku lo no tin miedu di kalor. Ma su plachinan lo ta berde berde. Unda ku bo yega bo ta stral. Bo plachinan ta berde berde. Unda ku bo yega pasobra bo raisnan ta na e Palabra di Dios. Bo raisnan ta na e na na e bron ku ta Dios mes. Amen. Gloria na Dios. Anto ta bisa den e añanan di sekura, bo no ta preokupá ke tu bai bo ta duna fruta. Gloria na Dios! Den tur momento, den tur aspekto di bo bida, ki situashon ku bin, bo ta den viktoria. Gloria na Dios! Poderoso Dios ta! Aleluya! Kiko ku bini riba bo, bo ta glorioso. Ki situashon ku sosodé, e poder di Dios ta ministrá dor di abo. Den tempu sekura, bo plachinan ta bèrdè bèrdè. Den tempu horkan, nan ta por basha abou, pasobra bo rais ta na e awa di bida. Bo rais ta na e awa di bida. Aleluya! Gloria na Dios! Anto na nuebe ta bisa. No, nos ta keda na ocho. Amen? Ke medi mi ta bole resa. Mi ta bole resa. Jeremia diesshete, versíkulo shete. Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor. Bo ta bendishoná pasobra bo ta konfia den Señor. Tur meinta bo ta bo ta ku nos pasobra bo sa. Ora bo bin tur meinta promé kos ku bo hasi yama Dios danki. Bo ta pa boso. Bo yunan ta protehá, bo ser kerí ta protehá, bo kas tin pas, bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Awe den meinta aki, Dios ke bisa bo, bo ta bo konfiansa kompleto den dje. E lo wak bo kaminda pa bo, e lo guia bo dia pa bo, e lo sòri pa bo ser kerinan, e lo sòri pa bo kas, e, e, e lo tonto ku bo unda ku bo yega. Pasobra e ta bisa, No tene miedu, tin kurashi, pasobra mi ta ku bo. Buta bo konfiansa kompleto den Hesus. Aleluya! Anto na Jeremias diesshete versíkulo ocho ta bisa, Pasobra lo bo ta manera un palu plantá kantu di awa. A no esei so, aso ta bisa, pasobra e ta bisa ku bo raisnan lo yega te na e korida di awa. Abo ku ta meinta ku nos, bo raisnan ta te na e evangelio, e palabra, e e e e kaminda e bron ta. Bo rais ta te na e awa di bida. Anto e awa di bida ta mustra e awa di bida. Nos ke drenta bo portanan ku gradisimentu. E awa di bida. Plenchi di bo palasio ku alabansa. Ta muha bo tur dia, tur meinta, tur meinta bo ta den unidat un acuerdo, tur meinta e palabra di Dios ta prioridat pa bo. Amen. Permití nos drenta. Pa bo duna bon fruta. Ku gradisimentu. E frutanan ta ta bo yunan, nan ta mira nan. Drenta den bo palasio ku Ora bo alabansa. yunan tin Pa òrdu, rekonosé ku bo bo ta kas ta Dios. disipliná. Bo kas e palabra di Dios ta prioridat, pasobra e bron abo. Abo raisnan ta na e evangelio, bo raisnan ta na e palabra di Dios. Ta para skibí den Jeremias diesshete versíkulo ocho. Ku bo rais ta na e awa. Anto e rei, ora skura bin, bo plachinan ta berde berde. Ki situashon ku bin, ki ki tormento ku bin, ki persekushon ku bin, bo plachinan ta keda berde berde. E ta bisa den Jeremia ocho, Jeremia shete versíkulo ocho, ku ocho, shete ku ocho, Ora sekura bin bo plachi ta keda berde berde. Anto lo bo ta duna bon fruta. E frutanan ta nan ta mira, e pueblo ta mira na bo yunan, kon bo yunan ta, kon nan karakter ta, kon nan ta kambia, kon nan ta transforma. Aleluya! Awe mi ke bisa bo, bo ta bo konfiansa. Den Dios kompleto. Pasobra den buki Isaías kuarenta versíkulo 31 e ta bisa, Ma tur esnan ku a spera riba Señor lo haña forsa renobá, i nan lo bula bai ariba ku halanan manera águila, i nan lo keda kana sin kansa. Amèn. Aleluya! Pasobra ku bisa den e buki Romanonan kapítulo ocho, versíkulo 28, ku nos ku nos sa Dios ta hasi tur kos pa bon huntu ku tur esnan ku ta stima Dios i pa tur esnan ku ta yamá pa su propósito. Aleluya! Gloria na Dios! Poder no? Ora mi ke bisa bo, bo reis ta tur meinta, tur meinta. Un ta sakrifisio, tur meinta. Bo ripará ruman ora ku bo lanta meinta promé ku ku bo mente ta bin riba dje, e rumannan ta online den orashon. Pasobra fecha omente bo tin ku yama Dios danki kaba pasobra ta e Spiritu di Dios ta yama bo. Pa bo bini den presencia, no pa bo so, abo ta den Dios caba, pero pa bo ser kerinan, pa bo yunan, pa bo cas. Amen. E boluntad di Dios continua den tur su bida, tur ta proteha. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki bo tene tremendo, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin cu nos herman Hubert Capello, aleluya. Gloria na Dios Tata i por kapel huntu ku nos den mainta ki Señor o Dios nos tur ta bai den Den Haag den Den Haag Señor o Dios kaminda Hubert Capello ta Señor o Dios einanan kaminda ta bo boluntat kaminda ta bo palabra kaminda tur kos ta di abo den nomber di Cristo Jesus o Dios ministra den mainta ki. Ministrá bo gloria, ministrá bo poder, ministrá tur kos pasobra Hubert ta someté su mes i bini huntu ku nos den e mente ki den, o Dios, den unidat riba akuerdo pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Tata, e mente ki Señor, o Dios, bendishoná ta Hubert Capello, Señor, o Dios, kamin pa su pan di kada dia, huntu ku tur su ruman den unidat akuerdo, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, bendishoná bo ta Hubert. Laga nos tur menshoná e nòmber di Hubert Capello den e trono di Dios den unidat riba kuerpo. Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bini Hubert Capello den meinta aki. Danki pa e djabièrnè di binti di febrüari, o Dios, 2026, Señor, o Dios, e bo drenta su wikènt tremendo, e drenta su wikènt glorioso, e drenta su wikènt, o Dios, kaminda bo boluntat, ta boluntat teniendo. Gloria na Dios, Tata, ministrá, ministrá bo poder. Ministrá bo gloria. Ministrá lokual nan ku ta diba den su bida, o Dios di gloria. Palabra di bo ta biba anto fuerte, o Santu bo ta, Señor, o Dios. Den e meinta aki, Señor, o Dios Tata, nos ta yama bo danki, o Dios, pa bistanan di Hubert, o Dios, nan di focus riba boso, pasobra sa, Señor, o Dios, kaminda ta awor ku den su kas hangel ta subi ba bo boluntat kompleto. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor! Aleluya, tremendo no? Aleluya, Hubert, un dia bendiciona pa bo. Un weekend tremendo, glorioso, aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Oh, Dios, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, sí, Señor. Oh, Rabba Santo Robo Sete, aleluya. Oh, rebe senteria lava soto. Aleluya. Oh, sí, Señor. Oh, danki, Tata, oh, Dios poderoso bo ta. Aleluya. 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 Gora ba santoro. Oh Dios, danki Tata, oh Dios tremendo bo ta. Un menta tremendo, glorioso, anto bendiciona. Aleluya. Yes. Tremendo ku Dios ta, rumannan. Aleluya. Aleluya. Yama Dios, danki, oh Dios. Pa dia ki a bai bendiciona. Yes, aleluya. E gloria di Dios. Papia ku Dios, laga oracion sona den bo cas. Aleluya. Laga oracion sona den bo cas. E adoracion. Aleluya. Si, Señor. Danki, Tata. E gloria di bo, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Rebesente, rebeseteria, alaba Santo Dios. Gloria na Dios. E gloria ta di Dios. Aleluya. Yes. Bo gloria, Señor. Bo gloria llena nos, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, Rabba Santo Robo. Oh Dios. Oh Rabba Santo Robo. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ban pe hermano. Danki Tata. Aleluya. Oh sí, Señor. Danki Tata, aleluya. Aleluya. Oh Dios. Oh gloria, Señor, oh Dios. Bo sakai sakina gloria. Bo sakina gloria, Señor, oh Dios. Oh sí, Señor, aleluya. Danki Tata, sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki Tata. Gloria, aleluya. Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Oh Dios. Aleluya. Aleluya. Abo saka saka te tiki poderoso ku tur ta bon. Laga nos bai tende Juan Carlos Harragan. Adoracion tremendo. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Yes. Danki Tata. Ministra, oh Dios, den cada un cas, den cada un bida, den cada un situacion, Señor, oh Dios. Cada un cu bay nan trabou, cada un cu bay esnan diligencianan, Señor, oh Dios, den mente aki. Laga tur ta bendiciona. Amen. Gloria na Dios. Danki Tata. Aleluya. Comienzas a orar. Laga ora, laga adoracion ki ministra den bo bida, den bo cas. Aleluya. Candela sende, sende, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Adóralo, adóralo, adóralo. Al Dios de mi amor. Aleluya. Espíritu, Espíritu. Sí, Señor. Desciende como fuego. Fuego, candela di Dios. Den bo cas, unda cu bo ta, aleluya. Oh, Tata ministra, Señor, oh Dios. Tata ministra, Señor. Sí, Señor, aleluya. Sí, Señor. Vamos, sigue pidiendo a Dios. Espíritu, Espíritu. Danki, Señor, oh Dios. Mente A aki. esa petición, dilo. Desciende como fuego. Aleluya. Danki, Tata. Como en el Pentecostés. E candela di Dios, e candela consumidor. Awor aki, oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Sigui orando. De mi vida. Aleluya. Que me comprendió. Orobo soto robo sete. Sin ninguna explicación. Aleluya. Oh Dios. Danki Tata. Oh sí, Señor. Aleluya. Mas, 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 mas. Al Dios de mi vida. Danki Tata, aleluya. Ministerio mi ta bendiciona aki live riba YouTube, live riba Facebook. Aleluya. Gloria na Dios. Al Dios de los cielos. Al Dios de mi amor. Dilo. Espíritu. Gloria na Dios, sí, Señor. Danki Tata. Aleluya. Sende, sende, ministerio mi ta bendiciona, oh Dios. Indira Ato, profeta Indira Ato, profeta Zoraida, bo t'ey, e profetanan sende, sende aki, oh Dios. Aleluya. Yena, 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 yena. Yena, Tú viniste yena. por eso. Pídelo. Espíritu, Espíritu. Danki Tata, aleluya. Desciende. Mm. Aleluya. Desciende como fuego. Aleluya. Fuego. Sopla viento, aleluya. Tu espíritu. Oh Dios. Han quitado, oh Dios. Sopla rabababa, raba soto. Eria raba santo robo soto, aleluya. Lando manso dimaka. Sipatarabakatalaha. Ora, ora. Más. Más. Allá arriba como fuego. Ahí arriba como fuego. Fuego, fuego, fuego. Llénate, llénate. Aleluya, llena, llena. Gloria a Dios, sí Señor. Dilo. Llena, llena. Aleluya, sí Señor. Llena, llena, llena. Aleluya. Tranquita. Sí Señor. Aleluya. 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 Más. Como viento sopló. Aleluya. Sí, Viento Señor. recio sopló y llenó toda la casa donde estaban congregados. Viento que sopla, Aleluya. viento que sopla. Sí, Señor. Está soplando el Espíritu de Dios. Está soplando sobre tu vida. Está soplando sobre tu vida. Pastor, está soplando sobre tu ministerio. Aquí, Señor. Está soplando sobre tu ministerio. Más. Espíritu. Santidad, aleluya. Oh Dios, aleluya. Sopla Sí, como Señor. fuego. Aleluya. Oh Dios, thank you, Señor. Y un viento Aleluya. recio soplaba. Y un Oh, viento Dios. recio soplaba. Y un viento recio sopló. Y los que Aleluya. estaban congregados, los que estaban sentados, los que habían creído a la promesa, los que estaban esperando al Espíritu Santo. Dice que todos fueron Aleluya. llenos. Sí, Señor. Sopla el viento de Dios. Vienen las nubes de Dios. Y cae la lluvia de los cielos. Más, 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 más. Va a Aleluya. descender sobre tu vida. Va a descender sobre tu vida. Es como fuego. Aleluya. Y lléname. Thank you, Señor. Género de lenguas. Género de lenguas. Profetiza, profetiza. Profetiza, profetiza. Aleluya. Dones, dones del Espíritu. El Espíritu de Dios está tocando a la gente aquí. Sí, Señor. A través de la radio, a través del internet. La presencia de Dios está saliendo ahí. Thank you, ahí, Señor. Ahí. Y de repente vino del Aleluya. cielo como un estruendo, un viento que soplaba. Aleluya. Llenaba la casa. Ahí está pasando, ahí está pasando. Aleluya. Pa, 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 pa. Thank you, Señor. La gente allá atrás. La gente que está cayendo allá atrás, tráigalo aquí adelante. Es como viento, es como fuego, fuego purificador, fuego Danki, Señor. sanador, fuego Aleluya. de Dios. Danki, Señor. Aleluya, oh Dios. Ven Sí, como Señor. fuego. Ven. Danki, Pastor, tu Tata. ministerio tendrá fuego. Evangelista, tu ministerio tendrá fuego. Aleluya. Oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa bo kandela. Den mente ku aleluya. Pide, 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 pide. El viento sopla. El viento del Espíritu está soplando. Recibe, recibe, recibe. Recibe, recibe. Visiones. Oh Dios, aleluya. sueños, propósitos revelados. Vienen días. Los días de Joel están en estos días ahora. Están cayendo sobre ti. El Espíritu, el Espíritu. Y lléname, Señor. Oh, Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, ku bo ta yena nos den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Glai Sadabaha. Pa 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 pa. Sapa pa pa. Saparapaha. Viento que sopla para tu ministerio. Viento que sopla para tu casa. Viento que sopla para tus días. Tus sueños Aleluya. alcanzarán. Los propósitos Oh de Dios, Dios en sí, tu vida Señor. vienen. Permití Dios ministrá. Aleluya. Era Santo. Lenguas, lenguas, lenguas repartidas de, como de fuego, lenguas del Espíritu. Gracias a Dios. Aleluya. Oh Espíritu, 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 Espíritu. Esa debe de ser tu oración. Danki, Señor, oh Dios. Se está poniendo profundo lo que está aquí hoy. Danki, Señor. Di ku na asina mes. Danki Tata pa tur porta ku bo a sera. Anto manera bo tin selebrashon. Sino ku bo a habri. Nunka mas por sera. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta Ibor. Bendishoná ta profeta Indira Hato di Arnhem. Bendishoná ta profeta Zoraida di Rello. Bendishoná ta Agnes Jacob di Roosendaal. Bendishoná ta Steven en San America di Heerlen. Bendishoná ta Randolph Sanje di Enschede. Bendishoná ta Filomena Bernadette di Den Helder. Ruthmila Medani La Cruz di Den Helder. Angie Kai di Groningen. Kenneth Mackay di Dordrecht. Uh, nos tin nos ruman uh, Estelle America di Zwijndrecht. Nos tin nos ruman Koeiman di Heemskerk. Nos tin nos ruman Sheritza Chinga di Rotterdam. Nos tin nos ruman uh, di Hoogvliet. Presencia. Valentin di Hoogvliet. Nos tin di Almere. Nos tin di Almere. Nos tin di Almere. Uh, nos ruman Annemarie di Almere. Nos di Amsterdam. Magali Miguel. Nos tin Llena, llena. Shutel di Amsterdam, bendishoná tambe. Nos tin Harold Molina di Amsterdam, bendishoná. Nos tin Lisuau di Rotterdam, bendishoná. Nos tin Lidiana di Rotterdam, bendishoná. Nos tin Nos tin Rutmila Percy Dordrecht, bendishoná. Nos tin Isaira Wanga, bendishoná di Dordrecht. Nos tin Oh Dios, aleluya, nos tin hopi mas asina tur ta solo ku mi ta kòrda ku mi ta mirando aki, ta mirando nan, nos tin nos ruman di Kòrsou ku ta di Seri Pietermaai ku ta Sofia, Imelda Sofia, si Imelda Sofia di Seri Pietermaai, nos tin di Boneiru famia Yanga. Nos tin di nos tin Lisbeth di famia Wanganan di Rincon, Boneiru. Nos tin di famia Wanganan di Antriol, Floranus Yanga di Antriol, famia Yanganan completo di famia Wanganan tambe di Antriol, Playa. Nos tin di Aruba nos tin famia Iris, Iris nos tin Iris Orman di Aruba, nos tin di Aruba nos tin Reina Petrochi. Nos tin Pastor Balocha tambe di San Nicolas. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor. Anto nos tin tambe di Sint Maarten nos tin nos ruman Wendell Today. Ambo! Government, Government Building den Pontville. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Sint Maarten ta bendiciona. Asina nos nos tin tanto ruman mas akinan. Nos tin tur nos ruman. Nos tin ruman Zenaida tambe di Leiden. Nos tin e famianan tur, oh Dios, nos tin Shoaini Trappenberg, nos tin su ruman Shoaini Trappenberg, su ruman di Delft, nos tin Shoaini Trappenberg di Zoetermeer, nos tin Quincy tambe di Binckhorst, nos tin tambe, nos tin tambe Priscilla cu Doni di Zoetermeer, nos tin Albino tambe di Den Haag, aleluya, nos tin Mirna Brownlijstendam. Ey, mi rumannan, asina ki nos tin nos ruman, nos ruman Marisa Hoy di Delft, Mariska Abraham di Vrede Rust, Hubert Capello di Den Haag, aleluya. Nos tin, nos tin famia di Groningen tambe, nos tin famia, oh Dios, Cecilia, Gilbert Cecilia, nos tin, oh Dios, Marel van Monte, gloria na Dios di Groningen, aleluya. Nos tin di Rotterdam, nos tin Monica Rodriguez tambe, nos tin Eugène Jansen, aleluya, di, aleluya, di, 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 di Rotterdam West. Gloria na Dios. Tata, bo poder ta tremendo, Señor, oh Dios. Tata, yen, yen, aleluya. Kenneth Mackay, aleluya. Familia Winston, nan completo, familia Jansen, nan di Boksemi. Gloria na Dios, aleluya. Boksemi di Hulanda. Aleluya, Nijmegen, nos tin Naira de Caster di Nijmegen, nos tin e familia de Caster completo di Hengelo, aleluya. Gloria na Dios, asina nos ta keda cu tur e famianan, tur e rumannan cu ta e hopi, mira aki riba YouTube, Facebook, aleluya, hopi cu ta ei, pero ya, tin tambe ta cu no ta, nos ta mira nan nomber, pero nan tambe ta rumannan ta, gloria na Dios, bosan tur ta bendiciona rumannan. E famia Wanga, e famia Pers, Ludmila Pers tambe, nos tin e famia, oh Dios mi, nos soti tambe, tur e famia Pers ku e famia Wanga nan tur, Makaya, aleluya, famianan Estanista, Prudencia Senchi, famianan, oh Tata, danki Señor, oh Dios, Tata, nos tin famianan, famia La Cruz, Allen. Gloria a Dios, bendiciona bo ta ruman, aleluya. Nos tin doni tambe di Jaro, tata ka ricibi su sanacion, aleluya. Gloria na Dios, anto nos tin e famia, e famia um, famia Claver cu famia Cecilia, Isolda Cecilia den Spangen, Rotterdam West, aleluya. Gloria na Dios, Cecilia. Bendiciona bo ta nos tin tambe Sherman Cecilia tambe di Den Helder bendiciona bo ta pa aleluya gloria na Dios y nos tin Shomara Cecilia tambe di Zandam nan tur ey atanay gloria na Dios bendiciona bo san tur ta Hulanda completo rumannan ministerio mi ta bendiciona un peleton un escuadron spiritual cu ta henter Hulanda aleluya Rotterdam ta creciendo Amsterdam ta creciendo oh tata tata habri e portanan tur cu tin cu ser abri y cera tur e zona cu tin cu ser cera tata oh Dios camina nos no por nos sa cu bo ta ey ey oh Dios poderoso aleluya. Gloria na Dios, Tata e Dios un poderoso Dios ta. Nada nada nos mes no haci, Dios haci tur cos rumannan. Locual cu Dios cuminsa nunca por keda na mitad, no lubida esey si. Amen. Gracias Dios. No lubida esey nunca, locual cu Dios cuminsa nunca por keda na mitad. Dios a cuminsa di algo chiki Levanta tus manos haci al e cielo. grandi, basta bo persevera. Manera mi a bisa hoy, den tempo di secura. E palu di ministerio mi ta bendishoná su blachan ta keda berde berde pasobra nos rais ta na e awa, e awa di bida. Nos rais ta na e awa di bida. Amen. Anto ku e palu ministerio mi ta bendishoná aki, den tempu sekura su blachinan ta keda berde berde. Aleluya. Gloria na Dios. Ban tin un tiki goso awor den nos orashon. Bushi ambu, esta bo, yama Dios danki ruman, oh Dios, esaki ta ministerio mi tene ta un palu ku rais na e awa, e awa ku ta e e palabra, e awa ku ta e bron di awa di bida, einan e rais di ministerio mi ta bendishoná ta. Nos ta perseverá anto nos e palu ki den tempu sekura, den tempu di tur situashon difísil, Su blachinan ta berde berde, anto kada fruta di dje ta bon fruta. Apesar di tur kos, tur hende ku ta tei, tur ku a bai, pero esunnan ku a keda, eseinan a konosé gloria, eseinan a mira disiplina, eseinan a mira e òrdu, eseinan a keda. Aleluya! Gloria na Dios, Tata e djabièrnè ki ta bendishoná. Aleluya, pa Dios danki pasobra nos tur ta kere den Cristo. Aleluya, Randolph Sanchez, bo sa kaba. Nos ta perseverá. Rumannan, kuando ku den zomer ke nos tin nos doopdienst. Aleluya, kòrda rumannan, kòrda e doopdienst ke kos ei ku no tin manera, ku no tin modo nos por hasi nada. Rumannan tin ku kuminsá, kuminsá. Kuminsá sostené pa nos buta nos kosnan tur den zomer, amèn. Manera nos a buta tur e añanan kaba, e aña aki tambe nos tin nos plan, nos no sa ta kua stad ku den Amsterdam o ta Groningen o ta Enschede o ta na unda, pero Dios tin ku mustra esei ainda segun segun e rumannan tur ta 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 Cumpli cu e boluntad di Dios anto ora tin fondo pa haci tur cos. Amen. Nos tin hende cu tin cu batisa, nos tin cu nos tin nos doopdienst, anto e tin cu ser organisa. Amen. Con que sea, Dios ta lagu'e sosode. Nos no sa den cua stad, pero mester tin fondo. Aleluya. Gloria na Dios. Mester tin fondo, rumannan. Cumpli cu bo deber, cumpli cu e boluntad di Dios. Pa tin fondo pa haci tur cos, amen. Pasobra e locual cu Dios cuminsa, rumannan, mi sa cu nos a cuminsa, nos a cuminsa sin nada, nos a cuminsa nada, nada, cu un telefon chikito asina aki. Wak ki Dios a haci ta Dios su trabou. Anto Dios su trabou ta sosode ora cu bo persevera. Ora bo persevera. Amen. Anto. Cumpli cu e boluntad ke men di anterior anto di mes bo rais ta na e awa di bida anto bo blachinan ta berde den tempo di secura amen anto bo frutanan ta bo tin pas den bo cas bo yunan ta bendiciona exito y prosperidad den tur aspecto di bo bida amen aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Nos ta drenta den un weekend tremendo bendicioná ku e boluntad di Dios ta cumpli completo, completo, rumannan. Asina mes. Aleluya. Pampe. Aleluya, gloria na Dios, esta noche nos tambe tin goso den Cristo, ruman, aleluya, den Cristo, Randolo, bo sa caba, aleluya, nos tin goso den Cristo, rumannan. Gloria na Dios. Alsa nomber di Jesus. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, alabá Señor. Un weekend bendicioná pa nos tur, nos ruman. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Awe ta tremendo. Awe tabata un momento bendicioná ku e poder di Dios tabata rikamente tremendo glorifiká. Aleluya. Danki pa tur e rumannan nobo. Danki, oh Dios, pa tur hende, oh Dios. Aleluya, ku tabata huntu ku nos. Den e tera siman ku anto nos drenta den wikènt ku un palabra bendishoná. Kòrda bon. Drenta den wikènt ku Yeremia diesshete, versíkulo shete ku ocho. Amèn. Buki Yeremia diesshete, versíkulo shete ku ocho. Amèn. Bo rais, e rais di e palu ta na e kri, na e awa, e awa di bida. Bo blachinan lo ta bèrdè. Den tur momento, den tur, den tur obstáculo, den tur persecucion, den tur cos, bo blachinan ta keda berde pasobra bo rais ta para, bo cas ta riba piedra. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, tira un sunchi pa bo Dios. Corda cu bo rais ta na e awa di bida. Bo cas ta riba piedra. Ora tormento, persecucion, obstáculonan bin, Pará bo ta keda pasobra bo brachinan ta keda bèrdè pasobra bo hista na e bron prinsipal ku ta Kristu Hesus. Aleluya! Yeshua! Posishoná bo mes. Gloria na Dios! Esta bo! Oshi Dios ta yu. Gloria aleluya! Yes! Yes Señor! Kere den Cristo, ruman, kere den Cristo, bo ta bo fe den Dios. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Yes. Sí, Señor. Aleluya. Esta bo goso den Cristo, rumannan. Papa bo tin goso den Cristo. Goso nos tin den Cristo, ruman. Aleluya. Ku Cristo mi tin goso. Henter siman nos ta na al eindstuk door kaba. Diesnuebe luna nos ta bai hasi, rumannan. En serio. Nos ta bai hasi, nos tin diesocho luna. Den diesocho luna. Nos ta bai drenta nos diesnuebe luna un be. Aleluya! Tur meinta di djaluna pa djabièrnè shetor palme bo ruman ta Dios pasobra ku ta hende e karni no ta laga bo yega dje leve no. Bo mester bai ser di Kalvario promé klaba bo karni pa bo ta tur meinta ku nos. Si no bo ta ña bo ta gaña, si no bo ta ña bo ta bin ku yen flauw excuse ku yen kos pa bo lanta tur meinta ku nos. Shetor primer bor ta tur hende por siendo. Esun no ku sa ken ta Dios, esun no ku sa ku ta Dios ta prioridad, esun ku sa ku no ta laga e enemigu tene nan riba kama. Aleluya! Bo ta bai bo trabou bendishoná, bo ta hasi bo kosnan bendishoná pasobra bo a duna Dios e prioridad, bo a duna Dios e promé kos den bo bida, bo a dun'é tur honor i gloria pasobra e dia ta di dje, e lus ta di dje. Anto bo a lanta pa e soño, anto pa bo bai bo trabou òf pa bo hasi bo kosnan den kas òf pa bo ta den e presensia di Dios. Ora bo no. Ta Dios a yama bo. Ora Dios yama bo, bo mester ta ready. Ready pa tur kos. Bo mester ta interesá pa tur kos. Anto bo mester ta buska pa bai dilanti den Cristo. No kere bo sinta na kas òf ku bo no ta hasi nada, kos ta bin djariba. Bo tin ku hasi bo esfuerso. Bo tin ku perseverá den e tempu duru. Pasobra bo tur den komo yu di Dios, tur momento ta fuerte. Tur momento bo tin prijs di paga. Nada ta bin zomaar. Pasobra bo Dios ta hasi bo fuerte ora ku bo tin prijs di paga. Mientrastanto bo no tin prijs di paga pa nada, kos ta fásil. Yega bo yega tuma. No, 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 no. Serka Dios bo no yega tuma nada pa loko. Serka Dios bo tin ku paga un prijs pa bo, pa bo, pa bo forma. Bo tin ku laga e forma bo manera, manera, manera e e adorashon di alfarero. Bo tin ku laga e forma bo. Nada no ta bin zomaar, no. Paga di mi zomaar. Bo sa ki prijs ami a paga, ami ku mi kasá a paga? Bo sa kiko nos a paga, kiko nos a pasa den dje? Ainda tin hopi kos grandi ku nos tin ku pasa den dje. Nos tin ku pasa den diskushon, nos tin ku pasa den pleito, nos tin ku pasa yen kos, pero nos tin e sabiduria si ku nan tin ku bini, pa nos ta prepará pa nan, amen. Nos tin ku pasa yen kos, pasobra e enemigu ta ei ei. Pero nos ta sòri pa nos ta kumpli ku e boluntat di Dios tur meinta, anto nos dia ta keda henter dia den e presensia di Dios. E enemigu ta keda será pafó. Amen. Pero nos kuminsá meinta trempan den e presensia di Dios, duna Dios e dia kompleto. Sera e enemigu pafó. Anto ora ku nos ta konosé esei, anto ora ku nos tin algu, kalke akrifisio ku otro, nos sa di nos a nos no kumpli ke kos meinta bon. Ora nos kumpli ke kos meinta fuerte. Anto ku tur e rumannan huntu, anto nos sa kaba. Gloria na Dios! Imelda Sofia, bo ta bendishoná. Seri Pietermaai, Imelda Sofia drenta ruman. Seri Pietermaai, Berg Altenaar, Kòrsou. Aleluya! Gloria na Dios! Tata danki o Dios pa e bida Imelda Sofia den mente aki. Rumannan, menshoná nòmber di Imelda Sofia dilanti bo dilanti e trono di Dios den unidat ku danki Tata Imelda Sofia huntu ku nos. Engrandesendo bo nòmber, nau bo ta honor i gloria tambe den Cristo den goso. Pa su kas, su ser krian tur ta bendishoná. Pidi salú, sanger di Cristo purifiká tur lokual no gusta di Dios, tur kos eskuadron spiritual ki ta den berg altená. Seri Peter Mike kaminda bo ta Imelda, bo sa kaba, nos stima bo. Un dia bendishoná pa bo weekend bendishoná pa bo kas i bo yunan bo ser krian tur. Ki dia bo tia ku lanta bek Imelda ka nos sa, aleluya, bo zeta. Bo bòt i zetanan ta warda bo. Bo si nan kla kla bo ta pa bo. Wanneer bo yega bo ta hennan? Wanneer bo yega? Imelda, Imelda Sofia di Amsterdam. Pero awor ke ta na Seri Pietermaai Kòrsou. Bendishoná bo ta nos ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios. Asina ki e palabra di Dios. E fiesta di Dios ta. Aleluya. Te na fin. Ey ruman, ta te na fin, no ta bega. Aleluya. Gloria na Dios. E ta te na fin tru ta. E tru no ta si bega. Ey, ban pa nos bay wak awo. Tata, danki Señor. Ban grita aleluya. Nos kantika di si sera nos leve wak. Aleluya. Ate aki. Ban sera esaki. Nos kantika di sera nos djabierne. Sera pa nos bay den nos weekend. Shabbat shalom. Weekend bendiciona. Un djasabra. Ke palabra di Dios ta prioridad pa nos i nos rest anto pa cumpli ku e boluntad dje Tata. Amen. Asina ki rumannan nos tur tega na final di nos programa. Nos tega na final di nos programa di Ministerio Mi Ta Bendiciona. Den e mente ki Tata danki o Dios. Danki pa kada un ku ta ta huntu ku nos. Danki Señor o Dios bo palabra kada un ku a ricibi nan oracion ku a bai nan trabou Señor i ta huntu ku nos den e mente ki Señor o Dios. Danki o Dios pa kada un ku a keda den kas, keda den orashon, ku tabata un kanal pa e orashonnan tur ser ministrá dor di nan, Señor o Dios, yega David na yunan i tur kaminda, Señor o Dios. Danki pa e relashon íntimo ku kada un ta tin, o Dios, den e presensia di abo, Señor o Dios. Aleluya. Danki o Dios pa e adorashonnan, Señor o Dios, kada un, kada, kada sanashon, kada salbashon, kada, o Dios, di boluntat di abo ku a tuma lugá den kada un su bida. Bendiciona te e weekend aki Señor o Dios trata cu cada un Señor o Dios lo di nan pas den nan cas tata y bo palabra lo ta prioridad den tur aspecto di nan bida danki pa bo Spiritu Santo cu tabata hunto cu nos den mente ki mi rumannan tur anto a sigui nos ta bisa un weekend tremendo Astel America Zwijndrecht bendiciona bo ta aleluya un weekend bendiciona Shabbat Shalom anto rumannan. Te djaluna, te djaluna, mei ta trempan shetor mitei. Anto carbono, dimension pa dimension nos ta bai ruman. Amen. Laga e palabra di Dios keda prioridad den bo cas. Ora cu bo cas tin pas, bo cas tin pas anto cu tin un acuerdo di unidad. Amen. E perla cu bo ricibi den mei ta esaki. No laga e nuente bin. Hasi manera di keda den bo kas, bin papia duru den bo kas, bin hasi manera. Dios mes ta kuminsá purifiká bo tereno, marka bo teritorio pa bo pa bo ta den su presensia. Unda ku ki huki ku bo bira den bo kas, e presensia di Dios den. Amen. Keda bo papia ku Dios, keda bo yama na Dios, pasobra Dios ta ku bo. E angel di Señor ta den bo kas kaminda bo ta. Amen. Permiti Dios sigui ministrá den bo bida, permiti Dios sigui papia den bo bida i den bo kas. Amen. I bo yunan tur lo ta bendishoná. Bo yu bo ser krente lo ta bendishoná bo famia kompletu, pasobra segun bo ke ta perseverá ku nos, e lus ta bin resplandesé den bo bida. Den kaminda bo ta huntu ku bo yega, huntu ku bo yega. Nan tin ku mira e lus, pasobra lo bo mester bisa nuende, pasobra esaki ta abo ku Dios, pasobra esaki ta un relashon íntimo ku Dios a kuminsá ku bo den su den bo kas. Ha? Dios a trese Bijbel bèk. Dios a trese e e komunion bèk. Dios a trese bo ku ruman ku ta spiritual. Bo ta mira nos, tambe so bo ta mira, pero e otro rumannan yo bo ta mira. Anto esei ta ta bunito ku nos ta bota tur aña un samenkomst pa aña ku doopdienst, ku komementu. Anto e aña aki nos ta nos aña pasá nos ta bot'é dos aña na Delft, un biaha na Hoofddorp, pero e aña aki nos ta bai bot'é no sa na unda ainda, amen. Por ta di Amsterdam, por ta di Rotterdam, por ta nos sa ki Dios ta hasi, amen. Pero leta ei si, anto nos ta wak ki Dios, ki Dios su boluntat ta, amen. Pasobra asina aki no, ta spiritual tur kos ta. Esaki Dios ta mustra spiritual kompleto. Abo so den bo kas, Dios a trese bek e orashon, amen. Un dia bendishoná pa bosan. Te djaluna ku Dios ke, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Grita aleluya den bo kas pa Dios tende bo. Grita aleluya. E kantika ke, e kantika aleluya ke ta di Proskuneo ta, Proskuneo ku ta di Remy Juliet nan. Ta un kantika ku ta, ora bon aleluya ta un palabra divino ta. Un un kantika ku ta trese pas, trankilidat den bo kas. Amen. E ta di Proskuneo di Remy Juliet nan. Amen. Te djaluna ku Dios ke. Aleluya. So long.